Siak ni Paulina Gamueda Baracchio, iti dinaratan Salcedo, Ilocos Sur. Nayanak iti December 31, 1962. Anak day Francisco Gamueda, ken dati Amakarya Kamanga Domino. Upat kami nga kakabsat, day di Manong Arthur Pimusay iti 2009. Ni Manang Delia, retired teacher na ikamang ken ni Raul Roldan iti Bulala, Salcedo, Ilocos Sur. Siya ti may katlo na ikamang ken ni Napoleon Baracchio iti Balidbid, Salcedo, Ilocos Sur, ken ti buridekmi ni Francisca Gamueda, naggraduar ti forestry, awanan asawa. October 1976, natay ni tatang mi gaputa na ano dita Karayan, Buaya. Kabulanan idi ni nanang, ket iti mismo nga daw ti pasyam, wenno tuloy ti luwalo na, isume ti panakaypas ngay ti buridek mi. Nabati kinanang tupat nga mabasit nga ubing, agtawen iti 12, 9 ken 5 ken maysa nga maladaga. Nakita mi tirigat ni nanang mi nga nagtrabaho iti taltalon. Parbangon pay laeng, umawayen nga mapan agreep, wenno aggatod, wenno aggait, depende no anya ti pakaawisan na. Isumet ti nakasursuruan mi nga agriing amasapa. Da kami tagluto ti kenen mi, agdingo ken agsakdo. Itimet aldaw, or urayan min tumeten ta isang pet na asang aduyog nga sida, nga impadigo ta imawayan na. Adakayam apong mi nga bagit ken lakay nga kadwami, no kasta nga umaway ni nanang. Insakad na iti panagbasa mi iti kolehiyo. Saan nga may linged, iti panagututang iti linawas nga allowance mi. No kasta nga agkurang titangdan na. Imbag laket din, tanasingpet mat kabagyan mi nga bakit nga pensyonada, nga mang papautang kanya na, tanalaing kanumet nga agbayad. Nimet manong ko iti nagraduar iti high school, na pan nagtrabaho iti maysa pagminasan iti Akohe, ti Akohe Mines, Santa Cruz, Zambales, tapno matulungan na ni nanang mi. Agyamanak nanang ko iti sakripisyum. Nag-first year na iti Gregorio Araneta University Foundation, Malabon, Metro Manila. Babaen, titulong ti kasinsin ko, ni Manong Rogelio Gamueda. Tagida kami met, mapaggidan ken nanang, nga pagbasaen kinimanang ko. Ngem gaputa dwa meten dagiti kakabsat na, nga kasinsin ko nga agbasa, pinagsublinak dito'y probinsya, ket dito'y ko nga intuloy ti panagbasak. Ijay St. Louis College, San Fernando, La Union, iti kurso nga Bachelor of Science in Commerce, major in Accounting. Naggraduarak iti March 1985. Gapu itirigat ti biag, hanak board exam. Tawan pa'y pagpletek mapan jay Santa Lucia, tintulaket din mapan ijay Manila. Nag-apply nak dita munisipyo iti January 1987, ket naala akmet. Nagserbiak dita Treasury Office. Ngem gaputa doble ti sweldo ija abroad kumpara ditoy napanak ijay Kuwait. Natalekak meta danunek ni manang ko ijay isuro da kano santo agawid. Tipet sa ti flight ko isumet kumatipet sa ti panaka-permanent ko ngem saan siguro nga isu ti plano ti Diyos kanyak. Iti panagtrabaho iti munisipyo, isumet ti panakakita ni Napoleon kanyak, isu nga kada fiesta, isu ti anniversary ti ayan-ayat mi. Sakbay ti flight ko, nagkasar kami kin ni Napoleon, iti mayor iti San Gabriel, La Union. Tapno kano sigurado nga agsubliak ken kuana. Adagamin ti antina sadyay ni Auntie Flora. Napanak nga root ijay Kuwait. Bit-bit ko dagiti arapaap nga sumaya at met ti panagbiag ti pamilyak.
Nagtrabaho na kinasurok nga 2 tawen, uray 3 nga tawen kumati kontratak. August 2, 1990, bimtak ti gubat itinagbaitan ti Kuwait ki Iraq. Uray lamadayeg ti balay ti amok, nukasta nga agbumbadag iti Iraqi. Aglinglingad kami iti underground. Dimteng ti kanito, nga naisera amin na yan nga exit. Awanen ti makarwar ti daytoy apagilyan. Ngayon hindi nadamag dagiti kadwak, apadak akatulong. Nga dan suporta ti United Nation iti panakaiyawid dagiti Filipino. Nagpakada kami, ngayon sanda kami pinalubusan ta delikado kano. Naglibas kami ket kimamang kami iti embassy. Tured pakinakem. Talumabas ka kadagiti checkpoint. Ket no ada makita da nga alahas ken kwartam alaenda. Adda pay dagiti daksanggasat nga narip ijay imuna nga bats. Kunaknuhan kun makita ti pamilyak. Nagyan kami iti disyerto. Umuna tinagbaitan ti Kuwait kin Iraq. Maikadwa ti disyerto nga nagbaitan ti Iraq ken Jordan. Rigat ken Anos. Limitado ti makan ken danom. Iyar-ari agtutuon kami iti tulda nga pagturugan mi. Naduma-duma nga tattao. Inutem ti agdigos tabasit ti danom. Ditoy kami nga naguray iti tulong. May schedule nga maiyawid tado kami. Batch number 7 ak. Ket anyan nga tuok ti panaguray. Ngem babaen ti tulong ti Dios nakasangpet akmet asi kakaradkad idi October 1990. Nasangpitak ni nanang ko nga nakadalit iti sakit. Gapo iti dandanag kinbut puteng na. Ngasan kami kanon nga agkita. Ket idi nagkita kami, nagdanggay kami nga nagsangit gapo iti ragsak. Nagkasar kami iti simbaan kinilakay ko, babaen kina Apo Lubina. Nagden na kami nga rod, ket rinugyan mi abinukel, tira arapaap mi nga pamilya nga naragsak. Simple, ngam napnapno ti arapaap para iti masakbayan. Great provider nilakang ko, lakay ko, sana ngay palubos nga agrigat ti pamilya na. Farmer, driver, mekaniko, welder, jack of all trade nga kunada. Inaramid na amin nga pamuspusan. Tapno makaadal dagti agsasaruno nga agkolehyo nga anak mi. Ngem kabayatan ting kampanagden na, duapay laeng ti anak mi idi. Dimteng ti panubok, anang suot, titibker, ken titibker ti panagayat, ken panagtalek mi titunggal maysa. Panubok agistayan ng ripuog ti pamilya nga inrugi mi nga buklen. Panubok adyak pulos namnamaen nga dumteng. Nailawan nila kay iti sabali. Apagbiit a panagkamali. Sinaknaran nati amin nga lubong ko. Amin nga kinataok. Ipagarup ko saan kon kabailan asarangten. Naglabas dagiti aldaw, lawas, bulan nga kawaw ti panagbiag ko. Awan simbeng ti panunot, awan talinaay ti pusok, ken kasla awanen ti turong ti biag ko. San met nga nagsardeng nga nagdawdawat ti pamakawan, ken panakaawat ko. Nagitak ti sensiridad na. Idi buy-buyaek ti dua nga anak mi nga agayayam, inisente nga ubing. Anyan to nga tati masakbayan da, no dumakil da nga saan nga kompleto ti pamilya mi. Ama, pakawanem ida ti dida amo ti aramidan da. Balikas nga nakatulong kanyak, ta naipasango ak ti sitwasyon nga kasapulan ti nainsiriban, kang runaan na nadyusan nga desisyon. Inikanak ti Diyos Ama ti pamakawan, uray san ko adinawat. Siyak tulaket din anano nga parswa, nga adda tao asi papakumbaba nga dumawdawat ti pamakawan ken panakaawat ko. Nagdesisyon na karud, ket jak tupulos
pagbabawian dayta a desisyon. Intuloy mi ti pamilya nga rinugyan mi a buklen. Naadan kami iti 5 nga nasisingpet nga anak. Nasisingpet kunak. Ta sinubadan da iti kinanep da nga nagbasa, dagiti naimatangan da nga rigrigat mi. Tapno malaklaeng makabasa da. Insuro mi ida nga agtrabaho. Kadwa mi ida iti taltalon no kasta nga awan ti klase. Ura iti babae agipakla iti hos. Inruan mi isuda a makimisa nga masideg iti apo. With the grace of God, naggraduaren ti upat ket adandan ti trabaho. Daytoy laingen buridek. Ni Napoleon Jr. nga inauna, ECE graduate. Ni Paulo, registered social worker. Ni Noel, may nga pulis. Ni Nalin Grace, certified public accountant. Ken ni Israel Aburidek, bareng a graduate tumeten iti kurso nga Bachelor of Science in Agricultural and Biosystems Engineering. Ita, agserserbiak iti barangay, ket agdangdanggay kami met kinlakay kung agserserbi iti simbaan. Agdangdanggay nga agsansanto Rosario. Forgiveness resides in my heart. Nakatalimeng dito'y kaonggan ti pusok. Tarigagayak nga iburay daytoy kadagiti agkasapulan. Iti gundaway nga damanggurgura kanyak nga jak amo no apay, pakawanek tulat ta, ket awatek ti kasasaad na. Tati apo kunana, pakawanem ida, tadida amo ti araramiden da. Ngem kadagitoy agundaway ikararag kumet, pakawanen na kami, tadimi amo ti araramiden mi. Siya ni George Bubot Domino, na yanak dito'y dinaratan sa Salcedo, Ilocos. Idi December 4, 1961. Nagiti naganak mi, ket day di Baltasar Basal Kamanga Domino Senior, ken day di Caridad Sumera Domino. 5 kami amin nga kakapsat, ti inaunami ket day di Baltasar Domino Jr. Siya ti may kadwa, may katlo ni Loreto, may kapat ni Brihilda Domino Sari, ket ti naudi mi ket ni Josephine Domino Pilayan. Nagturpo sa elementarya dito'y arangin dinaratan elementary school, idi school year 1974-75. Dito'y akmet dinaratan National High School, nga dati nga dinaratan Barangay High School nga nag-eskwela ti sekundarya. Ang gingana kami lang iti tertiary idi, gapo ti kinabas ti eskwela. Ket gapo da ito'y intuloy ko ti 4th year high school, ijay San Jose High School. Gapo ti kinadayo na ijay eskwelaan, nakidagusak ti balay ti kabagyan mi, manday di apong Pilar Kensaning Argilies, nga kapsat ti mother da di apo Peter Dagsi. Dituyak ang nakasursuro nga kararag ken ag Santo Rosario, tatunggal alas 6 ti rabi, alas 6 ti bigat, sakbay ken kalpasan ti panangan. No dati ag-practice kami ti softball ket abuten kami ti rabi, mabay nakmitten nga gawid ijay pagdagdagosak. Lalo na nalpasdan nga agrosaryo, ken nakaturog na nanyaapong ko. Kapilitan nga gawid ak dito'y dinaratan, uray adayo ti pagnaik, ken nasipngit ti dalan. Kasi tapo naturpos kumit high school, idi school year 1978-79. Hanak kadagos nagtuloy ti kolehyo, agsipot tahaan nga kabaylan na parents ko, ngay sagat ti panagadal ko. Gapo ti kinarigat ti biyag.
ket tinuruglatan isuda nga agtalon ti halos makatawen. Gaputi sumro manen tirigat ko nga giskwela, linaras ko nga napan nagtrabaho ijay Manila. Tapno makorno nga kumati pagadal ko, ngem kaskas dimet laeng nga awan mornong ko, eksakto laeng nga parabagik ti masapulak. Sana ka nagbayag ije Manila, ket nagawid akon nito'y dinaratan. Ditak nga rin manen na peres ko, nga kahit ko tag-eskwela. Inbaga kanya nga pimasak ti tryout ti softball, ije UNP, University of Northern Philippines, Tamagbigan, Ilocos Sur. Nagbalinak athletic scholar, iso nga pinagandamit lang nikid daw ko nga agbasa. Nangalak ti electrical course, ti duwa nga semestre. Ngayon nga po ta high school dan, dagiti na dumang nga kagapsat ko. Sana ko naka-enroll ti sumarunong nga school year. Gapo saan nga kabaylan ni parents kung ti agigidan kami nga giskwela. Gapo saan namin lang maka-eskwelan, di apong Patricio sa Maui. Gapo tamasyan kanyak, insingasing na ken day di father, ay day di Reverend Alejandro Abad, nga tulungan na ka makastrek di trabaho ije Bagyo. Nga iso makagapo, nga pa'y nga nakadanunak dito nga syudad. Imbaga day di apo abad nga working student naklaingen ija UB, University of Baguio, as gate marshal. Tapno may tuloy kumatlaing ti pinagbasak. Nag-enroll ka ro ti Bachelor of Science in Commerce, ti talo nga semestre. Saan ko manin naituloy data nga kurso, kaputad na nag-over kanyak, no kahit ko tagtrabaho ti may sa public high school as liaison officer. Sana ko na nagpangadwa kit ingrap kun dayta nga offer da. Bayat ti panagtrabaho kiti public school, na panunot ko manen, nga genero ti sabali manen nga kurso. Ijay CCDC, Cordillera Career Development College. Nalangarot ti kurso nga AB Political Science, iti duwa nga semestre. Gaputi sulisog ti barkada, inisardengkon nga namin pinsan ti adal. Inconcentrate ko latan, yay trabaho. Ket ti may sangal daw, o dati may nga balasang na may nag-apply, nga may mangisuro, ija eskwilaan nga ayang ko. Nga sumiten tinangkayaw tiriknap. Dahito nga balasang, ket isutatan ti katakta ko na ko itibiyag. Ti ngutik nga sawa ni Shirley Ordonio Domino, nga taga San Fernando, La Union. Nekan kami mitupat nga anak, nga isuda Joji Paul, Elijo, April Ann Domino Terenal, ken Dale Jeya. Adami ti dua nga apumi, nga putot ti inaunaken mi kadua, nga isuda Gabriel Harmony, 10 years old, ken Jalen Rain, 7 years old. Naglabas tado nga tawtawen, aduti na paspasaran mi nga ups and downs ti panagbiag mi akas pamilya. Dimteng tinagok ti panagbiag mi, nga saan naluwadan, duwang aksidente tinapasamak ti biag ko. Idi mo na, kaduak dagay ng teaching staff, nga co-workers ko, kini principal mi, nga mapan Clark, Pampanga. Ngayon saan nga natuloy, kaputa adda kamin Cannon Road, ijayan nga napasamak, ijayan nga Cannon Road, ijayan nga na aksidente kami.
naikat jarwangan ti van, ket ni purwakak tiruar nga isutin ng itunda tidakkel nga sugat ti ulo. Agyaman apo, tajay lang kudil tulok tinasugat, ket awmet ket diti major nga napasarami. Napasamak datoy iditawen 1995. Iti may kadua ng aksidente ket napasamat idi August 5, 2004 iti oras nga launa 47 iti malam. Umay kami kumadag tayo Ilocos makiminatay iti may nga kabagyan mi kaduak day di mother ko inooding anak ko ngagtawan palang tupat ti balasa nga kanakak kintasawa ti kasinsin ko himditan nga napasamak ta aksidente. Idiada kami iti parte ti baknutan laon yun na nakapasamakan na saan ko nga naputang na ilibayak bayatin na panagmaniho. Parasik ko mga ti ag-overtake ngam bigla miten nga dati kasabat. Kitap no may iwasan ti head-on collision kit kinabig ko dya manibela ngagpakanigid. Yung daksan gasat tinepesok kami ti kanal. Kaputi napigsa nga impact di pa nagdisumi, kit dato'y barukong ko tinitama ija manibela, nga isutin ng itundat isak sa gabaik nga multiple fractures. Kit dita nawananak tipuot. Diya anak ko kenya kanakak nga balasang tinagsagrap ti fracture, kaputay surat tinagtugaw diya sango. Kit ken ni mother ko kenya kadwana diya likod sandangan nan ano. Sigong ti istorya kada niya nag-rescue, idi-irwar na kami ni Ijelugan. Dagjay kaduak ti munang entrada ija Baknutan District Hospital. Ket siyak tinabati tatamu deget natayakon. Ngayon hindi intalmigda ti rusok ko, bigla ka nagaring-eng. Ni nabiyag pa'y gayam ko na. Iso dagos na ko ngayon taray di hospital. After nalapatan kami ti first aid, in transfer na kami ija regional hospital di San Fernando, La Union. 1 week kami ijay. Nag-request kami ijay hospital, ano mabaling kat it-transfer na kami ija Baguio General Hospital. Dito yung hospital kami nga na-confine, kinja anak ko, tinasurok. 2 nga bulan. Ni bakit kung tinagbanbantay kada kami, nangala tilib na ija trabaho na, tapno malayayan na kami, tasan sanak makakuti. San ko may garaw ti buo nga bagi. Nag-undergo na ti physical therapy, kat after a week, inot ko nga may garaw ti magkinsakak. Di pa nagsubli ti panagnak ti medyo na bayag. Masapol ating lendak analaing no agad dangak. Idi okay kami kintoy anak ko. Rimar kami na hospital. Iti last week ti September 2004. Intuloy ko jay balay ti therapy panagpraktis nga magna ating tinglen nagtanak mi nga lalaki. November 15, 2004 nagsubli akon iti trabaho. October 27 nag-early retirement na kon at the age of 45, 25 years in the government service. Dakkel panagyaman ko launa kin Apo Diyos te inikanak pa iti mikatlo abiyag. Kastamet a pagyamanak ti pamilyak, nga isurat ti kataktakunay ko, iti rigat ken namay. Iti buo nga Pine City National High School, friends from DepEd Regional and Division Offices, Baguio City National High School, my relatives and friends, pagyamanak unay ti naipayda at tulong financial ken prayers da.
bayat ti kadak pailang iti ospital idi, may sangag sapat ti aldaw ti Domingo, jak amon at tagdaginim ko diay wanwan niya. Sinundunak ti may sa lalaki, ket impasakay nak tinagdakkel nga ges, na nagpintas ti tsura na gaputi agsasabali nga maris na. Simrek kami ti nakatatidog ken nalawa naranyag a kuweba, ken nakaul ulimek. Di rumar kemin si mabat iti nakalamlamiis nga puloy tangin. Ijarwar nakitak tinalawa nga tanap, das magmamano nga karnero. Itirinak dayta kanito ket kaslak meten aday ti paraiso. Ket ti panunot ko nakonak, apay apo, natayak ka din, nalanakon dito sibay mo. Iti dayta pasamak ti biyag ko, uray tagtakinip manlaeng, ket isuti ng patipker kinang pairot ti pamatik iti nalangitan a Diyos Ama. Tamamatiak launay at ilikod ti dua daras nga aksidente ket sandak a binaybayan. Tapno nga kapag sirbiak pay kenkwana iti pamilyak ken ti komunidad. Isu ati makonak anyaman ngo unos ti dumteng ti biyag tayo, kinaapo Diyos ti kamang tayo. Tapno may kiri tayo iti paraiso. Siak ni Aprilin Rubio Haduka, agtawen iti 28 nga Tagalukbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Anak da Raimundo Espejo Rubio, ken Glory Sambawa Rubio. Adaan asawa ni J.M. Haduka at taga-Kunkunig East, Santa Lucia, Ilocos Sur. Talo kami agkakabsat, ket siak ti may kadwa ken may maysa a babae. Ni papang ko ket taga San Vicente, Ilocos Sur, ket ni mamang ket taga Lukbuban, Salcedo, Ilocos Sur. Napintas iti panang padakkel tinaganak ko kanyami agkakabsat, tanuan niya iti kaya dang ay provide, ket isu ti anusan mi. Ni mamang launay, dakkel ti respetok ti panang manage na iti balay, ta very hands-on kanyami agkakabsat, manipod panagdakkel mi nga agengga na asawaan kamin. Makunak nga natakderan na ti panagbalin na nga ina kada kami. May sa isuna nga midwife kaya nagtratrabaho dito'y RHU. Nagbasa ak iti primary ijay Lukbuban. Ket gapu awan payla elementary wenno grade school ijay Lukbuban, iti tawen 2004, 7 years old ak, ijayak suriwan nga nagbasa. Masapul nga agriing iti masapa, tamagmag na kami nga mapanijay eskwela. Nakasaganan ton iti kanek ken balon ko, kastamet iti uniform ko ngayon simpa ni mamang. Na-enjoy ko launa iti panagbasak, aming extracurricular activities ket salyak. Kay ayat mi idi ti magmagna nga mapanagbasa ken agawid. Duwa iti rotami. No summer, ijay kami taltalon. No panagtutudo, ijay kami bantay. No pay ipigsana ti agtudo, da kami nga Tagalukbuban ket masapsapa nga agawid, tawan met payla bridge idi. Masapul nga unaan mi nga agdenakkel iti danom, nga lumasat ijay waig. Kas ubing, saan ko nga nakita wenno narikna nga makabannog iti kasjay. Kasta garod tinagbalin nga routine ko manipod 2004 agengga 2009. Dagita atawen, tinbiag niya pamati ket Methodist. Tananipod idi nagkasaren da mamang ket nag-convert ni papang nga Methodista. Active kami idi. Ado dagiti pa ka-involvan kasi ti praise and worship, devotion, choir, VCS ken dumapay. Nagbalin ni papang a pastor, napadasak iti sinmurot kadagiti nakaasaynan na. Napadasak iti napan iti Baluarte, Barakangan, Galimuyod, ken Victory. Ado dagiti naamamok ken nagbalin a friends ko.
Idi nag-high school ak tawen 2010, nagbasa ak dito'y Salcedo National High School. Medyo nag-upgrade mat idin ti transportation, tanakastrek nga utility ni Papang ijay munisipyo. Gaputa masapay so nga rumwar, sa paak mat ti agriing, ngam numaladaw ti riing, magmagnaak manipudlok buban agangga dito'y ili. Numakariingak nakasaganan ti kanek, ken balon ko pati uniform ko. Gaputa adayo nga pagnaen, nagbirok kami ti kapagyan nga mabalin mi nga pagsukatan, tamanipod pannagnami, malangatan mi met ti badomi. Daytamet la atawen, naikat ni Papa nga pastor nga jak ammo ti rason. Saan na bumayag, naikat a utility, agangga kadarato, at dati nakaro nga panagapada ken mamang, saan da nga agsinsin na uidi. Numakita nga agsangit ni mamang, nagdagsen ti riknak. Gamin, dumakelak nga nakitak tirigat na amang isakad kanyami nga talong anak na. Suki isunan ti London. Loan dito, loan doon. May kan kami lang ti komportable kenasaya at abiyag. Ni mamang ket selfless nga ina. Saan na nga panunuten ti bukod na nga bagi, tada kami ti mas ununaan na. May isang aldaw, rimuar ni Papang, nakasukat. Nagmalmalem dajay nga awan ni Suna. Sin marunong nga aldaw, awan manen, aganggay ti may katlo nga aldaw. Iti Domingo, kunak no sa dinumanan ti papanan na, dito'y gayam simbaan tinmayan na, nag-attend iti prex, nagsubli ti dimakkelan na nga pamati. Idi naamwak daytoy, kasla saan ko nga kaya ti sumurot, in case nga yabanak. Ininot nga nagkaayos daken mamang. That time, mapanaklat ta makigimong ijay Lukbuban Methodist. At dapay basit panagbain kun nga mapan makigimong nga jak kadwa da mamang ken Papang. Panagriknak idi saan kami nga buo a pamilya. Agangga nga one time, inawisnak ni Papang nga umay makimisa ditoy. Inmayak na minsan ngam ti pusok biruken natin nakasanayak. Saan ko nga maawatan ti flow na iti misa. Adu dagiti pakakuriyosak. Idi mo na nga serrek ko diti simbaan, apay nga nagadu ti parintumeng na. Apay nga adda ti rebulto ti unag ti simbaan. Apay nga adu ti paintings na, paulit-ulit pay ti kararag, ken apay nga nakabado ti dadakkel ti papadi, ken dagiti ubing agseserve. Isu nga sagpaminsan idi, mapannaklatag aten pigimong ijay kapilya ti Methodist. Idi ni Apo Ronnie ti Cora Paroko ditoy, nagkasar da mamang ken Papang, inmayak nag-attend. Kunak idi, awan babawinan, Katoliko kami nga talagan. Agangga nga makitak nga active da mamang ken Papangen ditoy simbaan. Sin maruno, inpalistanak idi ti panagsanay dagiti altar servers. Saan ko kumakayat idi tawan met pulos amok dito'y simbaan nga classmate ko wenno friend ko. Ngam gapu da supportive met da mamang ken Papang idi nga mangiyasideg kanyak dito'y simbaan, ininot ko nga kinayat ken inawat daytoy baro a pammati. Kalpasan, pinabunyagnak na obra tay right of acceptance. Insabay dati confirmation ko ken first communion. Ti Domingo idin, insalang nakon nga insanay damanang Kim nga agserve. Saan pa'y nga bumayag, umadon dagiti amok ken friends ko. Every Saturday, ababangak idin nga umay kami dito simbaan agdalos iti malem ken agpractice. Numaminsan, marabyan kami pa'y takay kayat mi meten ti agigyan dito'y kadwak dagiti friends ko. Kastagarod ti pinagbalin ko nga Katoliko. Idin nga ni Father Jong at tinaha ti padi ditoy, nakita na nga da potential ko. Isu nga kinasauna da mamang nga no kayat dak ipani jay St. Benedict Institute, iji Pantay Fatima, Vigan City, under Benedictine Sisters, kat i-sponsor ti simbaan ti panagbasak ti college ijay. Idin baga ni mamang kanyak, saan ko nga kinayat. Kunak idi,
kunak man no ag nurse nak. Pinanpanunot ko nga nalaing tayin bagana. Nakong dakkel nga lagan ko numapan ka agba sa ijay. Tulungan na ka ti simbaan. Ti maysa nga rason no apay nga jak kaya ti agba sa idi ket saan na ka makaawid ken bawal iti cellphone. Isang sangitak nga permite umunangal daw ko ijay. Kastoy manen, baro manen nga environment, awan man amukon. 2013, ket 16 years old nak idi, first time ko ti mayadayo tinaganak ko. First time nga siya tag-desisyon ti inaldaw para itibagik. Umuna nga rabik ijay, jak nakaturog. Permi nga maikawaak, tamok nga dayunak iti pamilyak. Pinigpigilak tagsangit tinapigsa, taadda kaabay ko. Awan met garod divider na ti baet mi, tabasit lang ti space nga naited each student. Ngam tapno mapatibker ko itiriknak, pinanpanunot ko tayin baga ni mamang nga dakkel nga pakatulungak kinyana numalpas ko ti agbasa ijay. Umuna alawas, adu dagiti nagawid ta saan da nga kaya ti routine. Masapul nga agrihing ti 4:45 a.m. agdigos, agbel no agpatak ti 5:15 a.m. para iti morning prayer. Then 6 a.m. Holy Mass. 7, breakfast. 7 to 7:50, cleaning the area nga nakaasaynan. Then 8 a.m. to 11:30, klase. 11:30 to 12, Holy Rosary. 12 to 12:30, lunch. 12:30 to 1:30, siesta. 1:30 to 5 p.m., klase. 5 p.m., evening prayer. 6, bakante nga oras. 7 p.m., dinner. 8 p.m., song practice para iti Holy Mass ti bigat. 9, night prayer. 9:30 to 10, study wano pa nag-review. Then 10 p.m., lights off. Idi orientation, di jay nga naibaga no kasano ti routine. No kasano ti mabalin mi nga panagruar nga once a month laeng 2 hours pa iti maximum limit na. Maditi agusar iti cellphone. Numan bilang ada emergency, ibagalaeng ken admin staff ta makigamit ti cellphone nga pangtawag ti pamilya. Gaputa formation house si Jai, masapol nga disiplinado ken na simple laeng ti panagbado, panagsimpati gamit ken saan na napigsa ti panagsao. Saan met nga mamaminsan nga matubngar, dagiti masapol nga matubngar, tayin winut met nga may correct, babayan ti panag-guide, dagiti mamadre. Pinilit ko nga kinaya, ket pagsayatan na, nayaw-awan ko nga dagos, tauray ko nak nga awan ti amamok ijay, ket adu dagiti pa-welcome activities, dagiti mamadre. Naanusak to mo nga tawen ko ijay, adu dagiti nasursurok. Saan na bumayag? Ket mayatan nak, tadu dagiti nagbalin nga friends ko. Ada friend ko nga ganggatata, gagayam ko latay suda. Tagapagadian, Zamboanga, ada Tagalawag City, ada taga Del Pilar, La Union, pagudpod ken magsinggal. After 2 years, naalak ti Certificate of Religious Education. Nagserbiyak dito'y simbahan ti Makatawen, time ni Father Arnel. Ket nagsao kami ken mamang, nga ituloy ko ti agbasa. Isong enkarigatan namanen nga insakad ti panagbasak ijay, agangga nakagraduar nak ti Bachelor of Secondary Education. Uray no nakalpas na kun, at dala tayo suna nga manggagayad kanyak, agangga nga nag-review ak, ket idiin pasak tilet ko, kunana, padasem ti ag-apply ijay SJI kandon. Pandemic idi, isito mo na nga work ko. Gapot online class, hinpadas ko nag-enroll, ijay ISPSC Santa Maria para iti graduate school. Ngayon 21 units lang tinipatenggak, tasaan mo't nga kayan ti bagik nga pagsabayan, aglalo nag-back to normal idin ti school. Nagisuro ak ijay SJI kandon ti talo atawen. Kunak ken mamang, ipadas ko ti ag-apply ti LGU Salcedo, tapagururayan no adagasat ko ti DepEd, tayin padas ko matlang ti nag-apply.
Kasi ti Apo, nakastrekak nga job order under to opisina ni Mayor Ninya. Kastamet ang nakapasak iti ranking ti DepEd ngem dayta a year awan ti slot. After a year, 2004, idin padas kumanen ti nag-apply iti DepEd. Kulak idi dituyak pay LGU. Pangururayan manen. That same year, anyan nga naggasat ti Apo. Kinasaunak ni Mayora, ket naikanak itinapinpinta sa posisyon iti LGU. After a week, saktumat nga tumawag ti DepEd Ilocos Sur for Teacher 1 position ijay Chodoro National High School, Santa Lucia. Ngem nagsaan nak takunak, okay nak dituyen. Nagbunga amin nga sakripisyo ni Mamang, babae at tuy ti anak mo. Sumaruno atawen, 2025. Ditak nga naman mo ni JM nga asawak tatan. May saisuna nga freelance photographer, kat no ada activities mi jay LGU, kat ijay nga makitkitak. Iti panagam amumi, ado dagiti similarities mi. Isuna kat naggenmet iti simbaan kas altar server, pinagbasa ti padi, ken nagbalin nga active nga IYM. Idirugrugi ngayam amok kumay jibalay, mabuteng akpay lang. Ta fresh pay lang nga nagsina kami kan tay ex-boyfriend ko, ang mga noong tanak. Pagsayaatan na, inpakita ni JM ti kinasayaat na nga tao, saan nga agpaiso nga maununi, nga makita nga dakkel ti respeto na. Bit lang idinagam-amo kami, ket nagdwa kami. Ket namamo garod isuna tinaganak ko. Umaiso na bumisita ijay balay, agsundo kanyak iti trabaho, ket naglagan tiriknak no kadwak isuna. Bilibak iti kinapakumbaba na nga tao. Everything feels light no isuna ti kadwak. Nagplano kami garod nga mapanumaten ti kasar ti best friend ko, ni Jang ijay Zambales, iti May 31, 2025. Kat ditak nga plano ngayam amoy suna ken iti best friend ko. Not until May 21, 2005. Nadlaw ko nga 4 days nga delay ti monthly period ko. Amokon, expect kon ti sumaruno nga mapasamak, tada kami ti stage nga kayat mi iti madaan iti anak. Inbound ko ni JM nga papan gumatang ti pregnancy test, ket nagtrayak iti maysa. Dua nga red line. Nagtry kampay ti maysa, dua ulit nga red line. Positive nga talaga. Inarakop nak ni JM, nakaisam sunang. Okay ka lang, kunana. Nagmayat ti isam mi nga dua ti bigat. No palaganan tanto, masapol ket nagan ti saint. Wino adda ijay Bible, kinunkunak. No babae, ket Maria Dorothy. Numet lalaki, John Benedict. Jak amu ti mariknak that time. Tinawagak ni Jang ti best friend ko. Ket naragsakan iti daytangin padamag ko. Naragsak ti riknak that time, ken madandalaganak. Magiltiak, may saak nga katikista. Iti pamatik, dakes ti premarital sex, ken agsikog nga saan pay nga nagkasar. Pinanunot ko pay dita, noon niya ti kunaen, dagiti tattao kanyak. Aminek, mabutengak nga ma-judge. Mabutengak nga pag-istoryaan ti tattao. Ken mabutengak nga magibaga ken ni boss ko. Inurnong ko titired ko, kin mamangak ken mamang. Kunak kaya na, mang positive. Kunak nung tanak idi. Kunak no judge nak. Kunak no aduti sa wen na. Ngam ko na ayagarod adatitan.
Saan ka nga unek panpanunot ti madi, han ka nga agpaka-stress. Limag-an tiriknak, idiyam mo katanggap nak ni mamang, uray no nagbasulak. Nagsao kami nga rod ka ni JM, katgaputa saan mi nga kayat nga rumwar ti ubing kanyak, nga di kampay nagkasar, plinano mi nga agkasar iti mayor, when ni sa lukag. May 26, 2025. Aldaw nga ag-file nak iti vacation leave para iti panag-attend mi ti kasar ni Jang. Idi ba pan nak ag-CR at dadara nga rimwar. Pinicture ko sak and send nga dagos ken ni mamang. Awan ti dadanagak nga mariknak tabaka implantation bleeding lang. Ngem gapu tapilitan nak ni mamang nga mapan hospital tinawagak ni JM. Napan kami jay ISMC, in-refer nak nga rod ni doktor nga mapanagpa-ultrasound, ket inikkan nak ti reseta ti agas nga pampakapit, in-advise pa ni doktor nga ag-bed rest nak. Gaputa saan minaabutan day tangal daw, ti pagpa-ultrasoundan, intun sumarunong aldaw ton. Nagtuloy-tuloy ti spotting ko, nag-bed rest nak, uray awan tinasakit kanyak. Nagdagsen tirik nak, tanusaan nga agsardeng dahito bleeding, kat jak nga mawitness ti kasar ti best friend ko, kunak kini JM. Iso ngayon torturod ko nga tinawagan ni Jang, inbagak kanya na, nga saan nak nga makaumay ti kasar, ta in-advise si doktor nga agbed rest nak. May 28, 2025, iso ti panapan mi panagpo-ultrasound, in-advise si doktor nga sana nga mabalin nga agsakayan iti motor. Inpadas mi nga binulot tay lugan ti karuba, ngem naira na nga adda papananda. Awan nga rod sa bali nga choice, ano saan ti makisinneksek iti tricycle nga agpaili. Gaputan na daw kami nga napan, saan manen nga naabutan ti OB. Iso nga kunak, agpa-reserve kami para iti Friday, May 30, 2025. Ti schedule lang gamin ti OB ket MWF. Nagawid kami garod, panpanunuten nga saan ko mga serious daytoy a bleeding. Rabi iti Huwebes, kinasaunak ni JM. Kasano no maamuan tayong tundigat kat masapol nga ikaten. Insungbat ko, jak nga kaya. Anya garod love, nuitad ni Apo para kanyata, kat para kanyata nga talaga, kunana. Pinanpanunot ko, kasano no masapol talaga nga ikaten, baka saan ko nga kaya. May 30, 2025, nasapa kami nga nagrubwat, tagsubli kami nga mapanagpa-ultrasound. On the way kami, saan nga may kat panunot ko, tay dinamag ni JM, kasano no may kat. Positive nak lang habang umasasidag kami ti OB. Idiagururay kami, adugayam iti pila. Ket na-realize ko nga kasdegayam tiriknana ti masikog, ken mapan agpila. Nakitak ti rupa dagiti kakadwak nga masikog. Adda kinuyog tinaganak na, asawa na, at damat agmaymaysa. Idi siya kun ti mapan, kinaduanak ni JM Jonag. Pagbiit, agwingi-wing ni doktor, anya tinasakit ko nana. Dito'y sikat ko dok kunak, kasla sakit na no agregla. Tuy pusong mo haan mat ko nana. Saan mat dok, dito'y lang sikat ko ken likod ko, pero bearable. Nagwingi-wing ulit ni dok. Kitkitaan mi nga duwaji monitor. Ay Allah, ectopic ko nana. Saan nga dagos nga nagsink in di panunot ko? Jack nagsasao. Binilinak ni Doc nga asap agsubliak iti ISMC. Ket ipakitak nga dagos ken doktora nga nagpa-admitak tay result ti ultrasound. Idi nagsakay kami ti tricycle nga mapan ISMC. Di jay nga nagtedted ti luwak. Inararakop nak ni JM, amok malidlidayan isuna. Pigpigilan na laeng tiriknana, ta saan na nga kayat nga ipakita kanyak.
Ijay o nagti-tricycle, at dalagdakkel ang nakasurat. God is with us. Pinicture ko, nga gangatatta, nakasave pa lang ijay cellphone ko. Bigla manan nga nagpositibo ti panunot ko. Napanak ti OPD, ket imbaga na jay nurse, nga saan nga available ni doktora, tada meeting na. Agsubli kayo no Monday ko na. Ta Friday di dajay. Ma'am asap ko nak. Kuna ni OB nga nagapwak. Inpakitak nga dagos tay result ti ultrasound ket kunada. Alla ectopic pregnancy. Awan ay diyak idino niya ti ectopic pregnancy. Ket indiretso nak ijay ER. Habang i-review da, kiniyad admit nak. Tinawagak nga dagos ni mamang. Mang ectopic pregnancy. Insungbat na, alanak kong maoperaan ka. Napabot nga nakidiin baga ni mamang nga maoperaan nak. Nakitak ni JM idi aglulwa, ket kas lanak agkapsot nga makikita kanya na nga naliday. Dinamag ko pa'y lang kini nurse, numabalin nga ikalnaklatan ti agas, tasaan dakon nga opera. Wano madikadi nga iraspa naklatan, inexplain da nga ti case nga ectopic pregnancy ket delikado, aglalo no ruptured, ta soft nga tissue ti fallopian tube. Isu tinagyanan ti ubing, ket no dijay nga dumakkel ti ubing, ket pumpok ti fallopian tube, na delikado ti mapasamak. Aday masideg nga nurse, inbagana, Ma'am, i-schedule min ti surgery. 7:30 p.m. iyon nagnaka iji operating room kasi 8 p.m. ti panaka-operam. That time, ti mangibngibabaw nga panpanunutakon kat jay surgery. Umuna dayto nga panaka-operak, kayak nga ta. Madandanagan nak idi, isungin turturod ko nga in chat ni Auntie Eden, HR ti LGU. Inbagak tinapasamak, kastapay nga inbagak kini mayor, isungay sudamet tinang patibker nga kayak. Alas 6 din sa reknak ijay room ko, tayjay ko nga yuray ti oras. Agsinsin nangit kami ken JM, tagpada kami nga saan mi nga ammo ti obraen na. Nagmadigayam tirik na no makitkitam nga ti ayatem, ket malidlidayan para ken ka. Agengga nga si mangpet ni mamang. Jak kayat idi nga palubusan ni JM nga agawid, nga mapan nga agala ti gamit mi. Taumok nga no agawid ni Suna, ket ijay nga irwar na ti sangit na. Ket kasjay tinapasamak. Sumangpet isuna nga agapoy ji balayda, lumlumteg iti matana. Ket nanagyan garuden ti abay ko nga gangga, igagaman na iti imak. 7:30 p.m. inserek nak iti operating room. Nauding ako na ni JM, adaptoy naklang ruarlav. Iyuray ka, kayam dayta. Nag-thumbs up naklang. Then iji uneg, adupay lagayam nga proseso. Isimpada ti bed, dagiti gamit, ikondisyon nak. 7:40, sinmang pet anesthesiologist, ken ti doktor nga mang opera kanyak. At akadwada nga nurses, ket nalaganan nak, tirik na. Hello, kunada kanyak. Nakaidaak idin. Hello, Dok, kunak. Pinagtugaw na ko niya pinagrukob. Ijay nga intudok ni Dok ti dakkel nga dagom jay likod ko. Ket nariknak launay ti sakit na. Aganggang ay din paidana kon. Agbibinag ti buo nga bagik. Dinamag ni Dok no kayat ko ti maturog. Saan, Dok, kunak? Siririingak garod nga ikatenda ti right fallopian tube ko. 8 p.m. nga nalpas operation, ket enderecho nakgarod ije recovery room, agangga 12 a.m. Idi rumwarak ije room, imo na nga nakitak ni JM, nag-thumbs up nakmanan ngayon misam. Sakbay nga pinalubusan nak ni doktor nga ma-discharge, inbaga na nga after 2 to 3 years, san tumabalin nakton nga agsikog. Naikanak ti 2 months leave, ket idin nga nakaawid kami, adu dagiti rabii nga magilti unay tiriknak. Makasangit takla unay takunak, jakman lang nga na-process ti kaawan na tay ubing ko. Taday ti mated operak ti umununang ayan ti atensyon ko. Imbag tada ni JM nga naanos
nga mga asikaso kanyak, ken mang padpatib ker itiriknak. Kanayon na ngay baga, at dantulat talav, ikararagan takit di isuna. Saan nga may describe ti sakit na, kasla agsar deng tilubong ko idin. Tapno makuna ngay na ti may sa babae, masapul nga daan anak. At dalagarod ditan na awan pay. Kati si marunong nga bulan, nagplano kami nga agkasar. Idi sakbay kasar, nagsao kami kani JM, kunak kanya na. Ibabawi ta amin nga basulta, tano sumangutan to iti altar nga mangawat ti sakramento ti panagkalaysa, ket nadalos ti puso ta. Kas tagarod ti napasamak. Ket no describe ko ni JM ken siak, kanayon ko ngay baga. Two broken pieces become one. Kasla ginabasak, two broken pieces don't magically become perfect when put together. They become stronger when they help each other heal, they accept each other's imperfection and grow. And if they choose to heal together, they can become something even more beautiful than whole. Ket iti last December 18, 2025, babaen ti panangidaulo ni Father Rufo, inawat mi ti sacrament of matrimony. Nang ruging agtelek iti napintas nga plano ti Apo para iti pamilyami. We turn our agony into blessings. Tananipod nagkasar kami agang gatatta, marik nami launay ti blessings ni Apo Diyos kanyami. Saan nga mabayag ti 2 to 3 years sa panaguray, teti agdama, parehas kami nga naragsak, ken mangen-enjoy ti company ti tunggal maysa. Pacheck ken nagtalekak nga babaen, iti plano ni Apo, dumteng to ako na el na kanyak, babae, adtoy ti anak mo. Siak ni Daisy ani Kalbangasan, naiyanakak iti December 11, 1967, ken dimakkel iti ili ti Kawayan, Ilocos Sur. Iti umuna a distrito ti probinsya ti Ilocos Sur. 5 kami nga agkakabsat, ket siak ti maikapat. Nagbasanak iti grade 1 to grade 4 iti Pandan Elementary School. Ket iti grade 5 ken grade 6, nagtransferak iti UNP. Intuloy ko ti sekundarya ken kolehiyo iti isumet lang nga pagadalan. Ket nagturpusak iti kolehiyo iti kurso nga Bachelor of Elementary Education iti April 17, 1988 sa University of Northern Philippines. Agtawenak ita iti 58 adaan asawa ken 2 nga anak. Agdama nga mangisurusuro iti Salcedo Central School akas grade 3 advisor. Kalpasan iti panagturpos ko iti kolehiyo, pinadas ko tinagbirok iti trabaho iti syudad ti Manila. Ngem kaasi ti Apo awan gasat ko nga simrek ket pinagawid nak ti kabsat ko iti probinsya tamagastusan kanyak ti kaadak ti Manila. Iti panagsublik iti probinsya, apag isumet a masapol ni Father Wins, si ICM nga padi, iti Salcedo, Sigay, Kendel Pilar a parokya. Iti mangiwanuan kano, iti agtutubo, iti parokya. Kinasao ni Father Rabe ti kabsat ko, tapadasek ti umay, dito'y Salcedo. Pinadas ko nga rod, ket simrekak akas maysa a volunteer catechist. Nagtrabaho nak iti parokya iti August 1988 inggan na January 1994. Iti panagtrabaho iti Salcedo, Sigay, Kendel Pilar saan analaka ta sumangat sumalog kami nga apan kadagiti baryo iti nagkatlo nga ili. Magmagna kami
Taawan pay laeng ti adu nga lugan idi aglalo no panagtutudo. Bumalasiw kami iti karayan. Narigat ngem naragsak iti panagtrabahok akas maysa nga volunteer catechist. Ditoy met nga namamok ti kakaisuna nga asawak ni Ernesto Bangasan Jr. Wenno John kadagiti makamammo ken kuana. Ni John ket anak day di Ernesto Bangasan Sr. at taga Poblacion Sur, ken ni Miriam Bangasan at taga Suriwan. Nagkalaysa kami ken John iti January 1996 iti civil wedding. 1994 iti civil wedding. Isot gapuna nga rimwarak iti misyon ta para kanyak saan anapintas akitain nga siyak agtrabaho ti simbaan ket saan nagkalaysa iti imatang ti Diyos. May 2, 1997, idimpidwami ti nagkalaysa ken John, tapno awaten min ti bendisyon ti Apo, babaen ti sakramento ti matrimonyo. Kalpasan ti makabulan apan nagkalaysami idi 1994, pinadas ko ti madayo. Napanak nagtrabaho akas OFW iti Singapore, iti lasod ti Makatawen. February 10, 1995, edi agawidak iti Salcedo nga di amammo ni John. Nagdan na kami ken ni John ket padasen min aboklen iti pamilyami. Iti Makatawen apan nagden nami naparaburan kami ti maysa nga anak a lalaki ni Jong. Impas ngay ko ni Jong edi May 2, 1996. Tapno saan kami nga umasasa iti naganak mi, simrekak iti Interior Ilocos Academy, akas maestra iti Makatawen. Simrekak akas PLDT operator, ta saan pay uso idi, ken manmanu pay laeng ti adda cellphone na. Gaputa sa anak amapnek, ken basit ti sweldo, kunak apadasek manen ti umadayo, ket napanak manen nagtrabaho, akas OFW iti Taiwan. 2 years contract. Ni Jong agtawen iti dua, iti pumanawak, ket ni John tinagaw awir iti anak mi. Kalpasan ti dua nga tawen nga kontratak, nagawidakon iti Salcedo, ta saan pay laeng mabalin iti 3 years contract. Ti bastit anasapulak, ket inpasdek mi ti bastit nga balay mi. Nagyanakon iti Salcedo, ket pinadas kon tinag-apply iti DepEd. Ket kaasi ti Apo nakastrekak iti October 28, 2001. Iti muna nga destino ket iti Obog Primary School. Talaw atawen ko sadyay nga na destino. April 17, 2002, idimpas ngay ko ti maikadwa nga anak mi ani Lester. Awan makunak iti ragsak ti panagsublik iti Salcedo. Takaasi ti Apo ti basit nga nasapulan, ket nakabangon kamin iti bukod mi nga pagtaingan. Ken nadamit ten iti permanente at trabaho. Ken makaden nagmetten dagiti anak ko. Anyan nga ragsak. Nagragsak tirik na, takas la makitkitak adda pagrubwatan ti pamilyami. Ngem iti lasod daytoy nga ragsak, ngem nakmarikrik na, adagayam, agor oray, nga panubok iti biag ni. Diyos ko, apay abinaybay anak. Dagiti balikas ni Heso Kristo, idadayso na, tikang ronaan a panagsagaba. September 24, 2003, alas 7 tirabii. Nagpakada ni John nga mapan iti awis ti maysa gayem na. Ta birthday kano ti anak ti gayem na. Gapu ta Biyernes ken Sabado ti kabigatan na, pinalubosak ni John ta day off na kano. Ta iso ngamin ti mangkitkita, mangitulod ken ni Jong no apan agbasa, ken agaw awir iti maysa tawen nga anak mi ani Lester, no mapanak agisuro di Obog. Daytoy ti saan ko pulos a malipatan nga aldaw, wenno rabii, ana disgrasya ni John. Ni John ket natinag iti open drainage iti rumwar
iti kalsada nga ayan dakabagis na anapan nangala ken dinagas na taybay nga imbati na ken pagluganan na nga agawid. Alas 10 ti rabii idi nakita ken nalabasan dagiti kadwana nga mangitulod metlaeng iti kabsat na ken daduma nga kakadwada. Natapot-tapok ti bado na. Nakasulangay-ngay ti ulo na. Ngem may dahin tulod iti balay. Ngem saan met nga iso ti makuna nga nabarte-bartek. Tammo na met ti isusungbat na kanyak. Imbaga na nga sukatak ta saan na kano maigaraw. Tagpababa nga bagina. Uray padasen na nga ingato dagiti saka ken ima na. Saan napulos nga maigaraw. Napanak iti balay da Dr. Rico ta saan anaka-duty idayta nga rabii. Dinamag ko no apay asaan nga maigaraw ni John dagiti saka na. Kuna ni Doc ipan mo di hospital baka naawanan la oxygen. Nagpaarayatak ti kabsat ni John ket inpan mi iti Medicare. Ket idi nakita ni John kalpasan nakita ni Doc kalpasan ana check up na kunana spinal. Ialis tayo JITRMC La Union. Saan ko mailadawan ti buteng ken pan nakataranta iti dayta nga tiyempo. Dagiti imak agpigpigerger. Pinanawak dagiti anak ko iti rabii. Imbatik iti karobami nga ikit ni John. Awan ti kwarta. Awan iti so amin. Napno ti pusok ti panagdanag. Dimanon kami iti ITRMC. Na aramid ti X-ray, CT scan, ken MRI. May isa ti findings, spinal, C3, spinal column. Nangato ti tama na. Isot gapuna nga buo nga bagina apektado, paralyzed. Manipod ima, ingganat saka na. Ulo laeng taggargaraw, ngem saan pa'y mabalin. Isot gapuna, nginikanda, iti cervical collar, titenged na. Tapno saan, unay nga maigaraw-garaw, titenged na. Nagtuok nga kitain ti kasasaad na. Mabalin nga maopera, ngem awan kasiguraduan na. 50-50 chance of living. Advice ti doktor, let it be. Mailasagan nanto, tanaubing pay ni John. Simken manen ti buteng, ken pan nakatarantak, iti dayta a tiyempo. Dagiti ima ken tumeng ko, agpigerger. Kasla nagtupak ti langit kanyak. It is the end of the world. Kasla kanibusanan ti lubong. Dagusak apimanaw, manipod opisina ti doktor. Ngajak ammo no sa dino ti papanak. Sa anak diretso ti kwarto nga ayan ni John. Tajak maitured akitain kanibaga ken kuana ti findings. Baka jak malapdan ti riknak ket agarubos ti luwak. Bayat ti panagnak adabasit akapilya ti ospital ngagturong iti kwarto nga ayan mi. Simrekak ang nagkararag. Sadyay intangad ko ti rupak. Ang nagsangit ken ni Jesus ang nakabitin iti krus. Ti pusok napno iti saludsod. Kasano kamin. Kasano dagiti anak ko. Ti naunaan walula ti tawen na. Ti may kadwa may sala ti tawen na. Obing dapay laeng. Apay nga kasta tinapasamak. Kasla bigla ana ikaten ti kinatalged ko. Ti lalaki ako akatuwang ko iti tunggal panubok a sumangbay. Iti tunggal arapaap ti panangitag-ay ti pamilyami. Kitagbalinen a nakaidalaeng. Bedridden. Iti sumarunong nga al daw. Saanin a makagaraw. Agkasapulan ti tulong ko iti amin nga oras. Iti dayta nga kanito. Kasla nadadael ti pusok.
Saan laing nga pa nagbuteng ti mariknak, no di kat dakkel aliday, ken panagladingit. Apay akasta tinapasamak. Nag-unfair ti lobong, nag-unfair ti Diyos. Iti kalaksidan, ti sakripisyo, ti nagpanagtrabaho, iti misyon. Iti mano atawen, kasla nariknak nga binaybayan nak ti Diyos. Ket iti uneg, iti dayta riribok nga marikriknak, iti dayta nga gundaway, nagpukaw ti pusok at timmangad. Diyos ko, apay abinaybayan nak. Iti panagyan mi ti ospital, iti nasurok 2 nga bulan na ininot ko, anaawat ti pasamak. Adamet ken nagbaliwan ti kasasaad, ni John, mabalinen nga iyawid. Ngem isulat ta, ti makita ti bagina, paralyzed. Maiyawid garod ni John iti balay mi. Masapol nga agbalin nga normal iti amin. Nagsoblinak nga nangisoro. Adanak pa lang iti ubog primary school iti dayta a tiyempo. Masapol a planwek iti amin nga schedule. Ni Jong adan iti grade 2. Ni Lester may sa titawen na. Awampay amuda tirigat ti lobong. Kasano nga irugik. Anya ti aramidek. Masapol nga natibkerak para kadagiti anak mi. Siyak ti ina ken ama itan. Siyakon ti breadwinner. Mangbayad, mangkita kadagiti amin akasapulan. Mga iwan ken mangkita ti asawak ken dagiti anak ko. Mangisuro kadagitoy ingganat dumakkelda. Kasano nga ta ang mapagsasabay ko amin dagitoy. Naglabas ti aldaw bulan ken tawen na ininot ko ang napagsusurot iti amin. Agriingak amasapa. Isaganak ti kanenmi ti masapol ni Jun tada nangkel akadwana no kasjay nga mapanak, di obog agisoro. Rumuara kiti balay, abit-bit ko dagitoy 2 nga anak ko. Ni Jong, idagas ko ti Central, ket ni Lester, idagas ko nga apan ibati ken naabirat ko. Sanak tumapan iti destinok, agmalmalemak tumeten sa jay. Ta medyo adayumet. Ti panagawid ko iti malem, dagasekto ni Lester, ket ni Jong, masulo na meten ti agawid. Ti isasangpet ko iti balay, dagos asangwek ti kasapulan mi. Mangsimpa ken ni John, mangisagana ti kanen dagiti anak ko. Ket numalpas iti amin, mairaman pay nga aramiden ti trabaho ti eskwela. Saan met ang nagpatingga ti kasasaad ni John, pasaray kada 3 a bulan, rumuar sumrek kami ti ospital, tati kalaban ti rikriknaen nan, ket pneumonia ken infection, ta saan isuna nga makaisbo no awan catheter a nakakabit ken kuana. Iti rabii nga na ulimek, saan amangeg dagiti anak ko, saan amakita ti lubong, agarubos dagiti luwak, kayat kun ti give up, nabannog ti bagi, ken panunot kun. Ado ti pakakumikumak, apay akasta ti biyag, napnuan kaipapanan. Adda dagiti oras amariknak, nga awan mangsalaknib kanyak, itidakkel a bagyo ti biyag. Adda dagiti oras akayat kon ti sumuko. Ngem ti tunggal panunot a sumuko ak. Sumangbay ti rupa dagiti anak ko. Makitak ti inosente a rupa da. Napnuan talek ken ayat ti masapul da kanyak. Ket masapul ngagtuluyak para iti pamilyak. Para kadagiti anak ko. Ngem ti uneg ti kaulimek ti rabii. Ada basit. Nga may magbaga iti pusok. Agtuluyak. To cut the story short, iti panaglabas ti tiyempo. Naadal ko at ipanagpukaw ko ti Diyos ko.
apay abinaybay anak. Ket saan apanang talikod iti pamati. No diket panang ipakita ti kinakapsot ti maysa a tao. Akasapulan na ititulong ayat ken panangidalan. Ti balikas a Diyos ko, apay abinaybay anak. Ket nagbalin akararag ko iti tunggal aldaw. Saan laing apan nagdanag, no diket pa nagpakpakaasi, nga ited na kanyak tipigsa asaan ko akabailan iti bukod ko laing. Iti panaglabas dagiti aldaw, bulan kentawen, nakitak dagiti milagro ti biagmi. Tip inot apan naglaing, tilanga ti asawak, numan pay inggana ita, ket adda pay laeng nakaidda, bedridden pay laeng. Kaasi ti Apo, saan kami arumwar sumrek iti hospital. Dagiti duangan nakmi, ket nakapagturpos dan iti kolehiyo. Ni Jong tinaunaan mi nga anak, agtawenen ita, iti talo Apollo. Employed iti Medicare, ket adamet ten iti pamilyana, ket adaan kamin iti maysa nga apo. Ni Lester nga maysa tawen na idi, ket agtawen itan iti 23, ket nagturpos metten iti kolehiyo. Ket amin dagitoy anagapuanan iti biagmi. Ket gapu kadagiti tao timulong ken nangikarkararag para kada kami. Ken ti kinapigsa, kinatured, ken pamati asaan ko amo no sa dinot naggapuan na. Amin dagitoy ket pamaneknek asaan na kami abinaybay anti Diyos. Ita agtultuloy amang takderak saan agapo asa anak amabuteng no diket gapo tadda masapul a pagtakderak. Diyos ko, apay abinaybay anak. Mabalin asan ko maawatan ti sungbat na ita, nga magtalekak nga itutong galwa nga agarubos, ada Diyos amang sango kanyak. Iti tunggal nga kumapsutak, ada pigsa ama ited, ket iti tunggal agriingak, ada namnama amang rugimanen, ket itako na ek. Diyos ko, agyamanak, tauray kasano kadakkel apan nubok asimmangbay sa anak pulos a pinanawan. Iti kamaudyanan na naawatak at ibiyag ket saan anap no laeng iti rag-o, no diket napnomet ti panubok ken panagsagaba. Ngem iti tunggal ladingit ken rigat anapadasak, adamay sa abanag asiguradwek sa anak apulos a pinanawan ti Diyos. Ureno adda uras amariknak amay maysa ken kaslaawanan tinamnama adda latta ti Diyos amang ted kanyak ti pigsa asaan ko ammo no kasano ken sa dino tinaggapan na. Isuna ti mangsalaknib kanyak nga agtultuloy agbiag ken mangkita para ti pamilyak. Ket no dumteng manen, dagiti oras asumangbay ti panubok, saan nakon nga agbuteng, taamok nga adda ti Diyos, amang iturong kanyak itilawag. Siak Apo, Edgar Dominic Pre. Nagapuid jay Sitio Kangaw, Barangay Tiagan, iti ili ti San Emilio, Ilocos Sur. Nayanakak idi may katalupulo ti Disyembre tawen 2000 ken talo nga daan talo nga kabsat ket siak iti bunso ken ti maymaysa a lalaki. Ita agtawen akon iti 20 ket 2 ken agdamaak nga agbasbasa iti may kadwa atawen iti kurso nga Bachelor of Arts in Philosophy iti Unegti Seminaryo jay San Pablo Seminary sa jay Baguio City. Itipan na kayanak ko natay ni mamang ko gaputa da sakit na iti puso.
Segun kadagiti angkel ko ken antik, may sa oras laeng, wenno may saldaw laeng, wenno may sa lawas laeng, depende no sino ang mangibaga. Natay kano ni mamang kukalpasan ngayon naknak. Ingga natatahan ko pa'y amu na niya ustukan niya da, basta ti amok natay isunan. Manipod nga rod idi, na danak iti puot dito'y lubong, han ko nga nakita ni mamang ko ken papang ko. Adak idi jay Vigan City, Ilocosur, ayan ti balay ni lolang ko nga Francisca, nga iso na idi ti mang tartaraken kanyak. Gaputawan unay lagip ko iti kadak jay, kasla pagbit laeng iti panagkadwami, tanatay iso na kalpasan na nga matinag jay kamami nga duwa iti maysa nga rabii. Madigam mo idi no apay nga nakariingak iti kasta nga oras, ngem nakitak iso na nga napanin misbo ijay arenola na, tapos nagsubli iti abay ko. Iti saan ang mabayag, natin nag-iso na manipod iti kama, ket idi kita suna jay baba, nigginak nga nababasa ti kudsun nga nagidaan na, ken haan nga binmangon jay baba ni lola. Han ko pa'y met amu idi ti panakatay, iso binay aklatan ni lulang ko, ket nakariingak nga wansunan jay kwarto, pati daantik nga gigyan met jay balay, tayin taray da isuna jay ospital. Gapu met laing nga wan unay lagip ko, ti sumarunong amok ket natay isunan, ket namisaan jay katedral jay Vigan. Gapu tawan mangaywan idin kanyak jay Vigan, imay nak idi innala ni Papa nga nakamotor ti chap-chap, ket napan kami jay lidlidda. Kasla dayta nga panawen pay laeng ti umuna nga panakakita ken Papa taubing akbay. Ijay lidlidda, napan kami ti balay ti kabsat ni Lola Paula nga mamang ni Mama, ket ijay ko nga nakita ti maysa nga kabsat ko nga sarsaronwek. Iti sumetlaeng nga balay tinagyanan mi ti maysa tawen, no hana agkamali tijay ko nga nalpas ti kinder. Kalpasan na napan kami jay kangaw, ket nagyan kami jay balay da Lola Paula, kadwami ti kabsat ni Mama nga lalaki ken ti pamilya na. Awanan idi trabaho ni Papang, ket haanso na idi makait ited ti pagnayon iti pagbayad kuryente, iso nga pimanaw kami jay nga balay. Napan kami nga rod iti sabali nga balay, ngem isumetlay nga pimanaw kami, ket napan kami jay kumbento ti kapilya. Awan idi ti usto nga balay mi, iso nga paalis-alis kami. Inayos nga rod ni Papa jay bodega ti balay da Lola Paula, sana inikkan ti yero jay ruarna, ket ijay kami idin nga nagyan. Basit lang idi ti balay, ken agbagyo, agted-ted ti danum, ken agsapri iti uneg na, ket mabasbasa kami nga maturog. Kadagita nga panawen, uray pay no adu nga rigat tinapadasan mi, saan ko nga binirok ti inak. At dalaeng dagiti kanito nga dinamag ko kadagiti kakabsat ko, tinagan na ken apay nga natay isuna, ngem iti kaunggak, awan laeng dagitoy nga damag. Han ko binirok ti maysa nga ina, gaputahan ko idi mawatan dayta makunkuna nga ina. Han ko metlaeng nga mabirukan ti importansya na, tamok mitlaing nga wan ti mamangkon. Tawen 2014, grade 5 na kon, ket may sak nga sakristan, idi dinamagnak idi ni Apo Padi, ni Apo Rufo, no kayat ko makipagyan kanya na di kumbento. Hangkoy amo idi ti isong bat ko, ngem amok nga han ko kayat, tahan ko kayat nga panawan ni Papa ngagmay may sa di balay. At dagamin iti kapadasak nga nakitak isuna nga nagawid na barbartek, ket napan nagiday jay tugaw. Tapos natin nag-isuna nga kaslaken lola, ijay at da idin buteng ko nga baka kaslaken lolang ko jay Vigan.
Nagrigat mi idi binangon isuna ken manang taypay dami kung maisuna iti pagidaan na nga folding bed. Ngem nadagsinan kami ket binayan mi ket napan kam naturugen. Iti nga rod dayta kapadasan han ko kumakayat nga panawan ni Papa ngem adu dagiti tattao di ayan mi nga mangibagbaga nga panawak latta kanon ni Papa tapara met laeng ti pamilya mi no mapagbasa nak ti padi. Nagwenak garud idi ken Apo Padi ket nagyanak di kumbento iti St. Michael Parish kadwak ti maysang kasinsin ko. Ken dua amanungen mi ken dua met laeng nga manangen mi. Nagyanak ijay ti awan pay may satawen ket mayalisen ni Apo ti baro nga pakadistinuan na dita Gregorio del Pilar. Idi mayalisuna ket insurot nakakadwa na ket simurtak met tanasanay nakmeten nga agyan kumbenton. Mapalabas laing idi ti manong nga bulan ket Nobyembre sa idin ti 2015 idi adda naramid ko nga madiji kumbento nga isu ti rason nga napapanawak ti kumbento ket nagawid ak ti balay mi. Idi makaawid ak panpanunutek no anya nga ta iti reaksyon ni Papa kanyak ngem idi makasangpetak kasla pa nakaawat iti inpakita na. Limabas idi tilawas ket adati tinmawag kin antik nga Vicky anang ibaga nga adda kano ti mestra nga kayat na nga mga lakanyak di del Pilar. Tamasayangan kano iti panagbasak. Napanak nga rod kinyada ket intuloy ko ti panagbasak ijay ingana nga naggraduarak iti elementarya. Idiag high school na kon napanak nagbasa di Gregorio del Pilar National High School nga dayo iti pagpagyanak isu nga damanen nagyanak nga sabali nga asideg. Agawid-awid aklat tamit idi ti weekend di balay ti mangpapabasa kanyak ingana idi agigyan akon di ayan ti pamilya ti Hernelia. Naiya si Degak tinyada gapu iti bunsuda nga nagbalin nga kaslabarkadak. Ken adupay gamin idin nga isuda iti mangitultulod kanyak na panakagbasbasa. Iti maysa nga weekend idi nagawidak di balay ti mestra nga mangmangted ti allowance ko. Idi rumabiin imay di barkadak kit inbaga nga gawidak kanu di balay da ta berberuken nak ni Papang na ket mahipot idin ijay nakon nagigyan kanyada. Naglabas ti dua atawen na nagigyanak ken kwada ket nayay sadag kumeten ti bagik ti pamilyada takas lain turing dakmet nga kaslamaysa nga anak ken kabsat da. Aglalo nga naya si dagak dayta nga pamilya gaputa nariknak ti panagayat ti maysa nga ina kadagiti anak na ngahan ko idi pinirbirok. Kaslamait idin ti biyag ko kinyada ngem mayalis man idin ni Apo Padi jay Sevilla iti ili ti Santa Cruz ket kayat nakmanen nga itugot. Han ko talaga kayat idin ti sumurot ngem binagaanak ni mamangda nga sumurtak latan di baling agsubliak kinyada no mapaawidak. Intiro idi ti sangit ko takaslan na yadayuak ti inak oray payhan kong usto nga ina. Pinilik nga rod ti simurot manen kini Apo Padi gapuken ni mamangda ken may sapay han kumetlaeng kayat ng iseksek ti bagik ti pamilyada. Iti dayta nga pasamak ket nariknak ti pateg ti maysa nga ina. Iti tawen 2018 bulan idi ti Hunyo napan kami nga rod jay Sevilla tihaan nga pagarupen haan kami paylaeng nagbayag ijay idi nadamag kon nga na ospital ni Papa ijay vegan ken nadoktalan nga da sakit na nga colon cancer.
Binaganak idi ni Apurufo nga pan ko bisitahin isuna, ket napanak tapan ko kumakitain, ngem tihaan nga pagarupen, han kun gayam makita isunan nga si bibiyag, manipod idi naudi ang nagkitaan mi nga timmakasak nga nagawid. Idi makadananak, jay vegan, napanak jay balay dalola, kinuna jay uncle ko nga gigyan ijay, nga nagawidan kano ni Papa, iti aldaw sakbay nga napanak sa jay. Uray payhan ko isunan na abutan jay vegan, kasla nabang aranak, tatiamok, mayaten ti sakitnan, ket nagsublinak metlayang ijay sibilya iti daytangal daw. Napalabas laeng ti manungal daw, Miyerkules sa idi, nuhanak agkamali, ket madama kami ngamangmangan, iti pangal daw, idi pagamuan adatim mawag iti cellphone ni Manang Mara. Kinitak no siya sino ti timawag, ket nakitak nga ni Manang Panyang. Idi agsao isuna ket kaslag sang sangit, dinamag kuno apay, ket inbaga nga rod nga natay kano ni Papangkon. Hangko idi amunan niya ti mariknak, tahanak nagsangit. Kaslahan ko kayat nga mamati, takano laing idi napanak jivigan nga nagawid isunan. Nagawid aggarod iti sumarsarnungal daw, anayawid ti bangkay ni Papa manipod iti funeral home nga nangasikaso ken kuana. Idi nagawidak agduado anak paylaeng nga natayin ni Papa, ingga na sinmang petak di balay dalolo anak kay masayagan na, ketjay nga nagrugi na kon nga agsangit. Napanak iti kwarto nga si Deg, nga nagsangit, ket imay dagiti babaket, nga mang saplit-saplit kanyak ti bulbulong, ken aglalaok ti bagbagada. Kayat ko kung mga papanawin isuda, ngem kaslawan idin pigsak nga agsao, ken nang pasardeng ken kwada. Iti duangal daw, may punpunen ni Papa, ket nagmisa kami di balay. Imay dagiti pamilya nga timultulong kanyak, ket naparap kupnak ken ni Mamangda. Kalpasan nga naipunpon ni Papa idi, nagsubliak nga sigod jay sibilya ti samarunungal daw. Manipod iti dayta nga pasamak, nagbalinak idi anatangken ulo na, takaslawan mamayen ti biyag ko. Kadagita nga panawen, hangko amun no sa dinno ti turungek, aglalo no mariknak nga kasla mabekbekkel akon, iti panagyan ko iti kumbento, iti simbaan. Adun nga daras nga agsangsangitak nga agmaymay sa gaputa uray at dalang nga basit nga naramid ko, ket kasla nagdagsenen, ken nagsasakit dagiti mangmangeg ko. Kahit ko idin pumanaw kumbenton, ngim gaputam mong awan pagkamangak, ditak nga rugyan nga damagin ti bagbagik. Adda ka di talaga ti Diyos, nga adda, apay nga adda ti panagrigat. Apay nga hanyag papatas ti panang trato na kadagiti tattao. Apay nga danaganak dagiti daduma nga mga aywan kadakwada, syakit awanen. Apay nga agbibiyag ti rigat ken adagbibiyag ti namay. Ado pa'y nga damag ti adda iti panunot ko idi, ngimawan metlaing mangig ko nga sungbat ti Diyos. Kahit kung arod idin nga lipasan ti biyag ko, ngimhang ko mamuno kasano, tamabutay ngak metlaing. Isu di idi dagitoy apan panawen ngan panunutek ngano ko masibibiyag ni mamang ko sa anak ko man nga da ditoy kumbento. Saan ko kung mapadpadasan daytoy nga rigat? Beberukik idi nga ruden ti kadda ti may sangay na iti sibay ko. Isu ang mangawat no siya sinoak. Mangawat no anya ti marikriknak, ken pangibagaan iti pakarigatak.
Limabas dagiti tawen, limabas ti COVID ngagsubli-subli dayta nga marikriknak, akasla mawawak itikad dati inak, tunggal at darigat nga mapaspasarak nga haan ko may baga-baga. Kalpasan nga nagraduarak iti high school iti tawen 2022, gaputahan ko mo iti alaik nga kurso tawan iti interest kon nga agbasa. Naibagak nga kahit kong agbasa iti seminaryo, ket napanak nagbasa Derogationist Manila Seminary. Ijay ko nga napadasan ngawan gaya makalagip kanyak, no saan ako nyag message, when tumawag nga umununa. Babayan iti dayta nga kapadasan, berukek manen ni mamang ko. Inulit ko man nga damagin dagiti damag ko may papanti Diyos. Sa anak garud nagbayag jay seminaryo, takasaluklok kwek laeng iditibagik ijay. Rinumwarak garud ket nagbasak jay UNP, University of Northern Philippines. Iti kurso nga accountancy. Inawat nakmet iditi head ti accountancy ken iti din ti CBA ta nakaabot met ti score ko iti passing rate para iti dayta nga kurso. Babaen ti panagbasak met ijay, gaputa man nagbabainak nga tao, narigata na nga gadjas iti dorms. Agkulkulungak lang nga iti ti kwarto, ken hanak payen nga mangmangan. Narigata na nga iti lifestyle ko, ijay UNP, ken maud udi nakpayen kadagiti classmates ko, tahan ko metlaeng matutukan dagiti activities ko jay school. Nagbalin nga nagulgulo nga iti biyag ko, agdodorm idi, kethan ko malapdan ngagsangit ipagit idaak, titeng nga tirabii, tahan ko talaga mawatan ti panagbiag kon. Naulit manen nga rod ti panagbirok ko tinak, amang namnama nga sabali siguro ko itinagbalin ataray ti biyag ko, na daiso na. Nabagsakak nga rod idi ti accountancy, ket nagsubleak manen iti seminaryo. Ijay seminaryo, at dalat tamit dagiti panawen nga mariknak tirigat, ket kasla umapalak kadagiti kakadwak nga daan ina ken pamilya nga sisusuporta kadakwada. Ngem iti panagsubli-subli iti panangbirok ko iti inak ken dagiti damag ko, ininot nga kasla masungsungbatan dagitoy, ken ininot ko met nga makakseptar ti panagbiag ko nga awanan ti ina. Ngem, adalat tamet dagiti kanito ngan kung maiwasan latta nga beruken ti inak, tauray mawata kun ti kawan na, beruken latta ti riknak ti kadda na. Ita itultuloy ko nanya ti awag iti apu, ket uray pe addanak ti na espirituan nga ma, berberukek ti ina, ket kenkwana mawawak. Ako si John Kevin Abara. Magsisimula ako sa isang katanungan na bakit po ganun. Ngayon po sama-sama tayong maglakbay pabalik sa umpisa kung saan po ako nagsimula. Taong 1996, tubong General Mariano Alvarez Cavite, anak ni Ramon Abara Jr. at Angelita Abara na taga Banayuyo, Ilocos Sur, na nooy masayang naninirahan at namumuhay ng payak sa Maynila. Biniyayaan ng 4 na anak, ako po ang pangalawa. Kasama po naming naninirahan sa Cavite ang pamilya nila Tito Joselito Abara at Tita Nanet Abara at ang 4 naming pinsan. Magkapatid po kasi ang aming papa at magkapatid rin po ang aming mama. Kaya parang magkakapatid na rin po ang turingan namin. Masaya naman po ang naging takbo ng buhay namin noon pareho dahil nagtatrabaho sa restaurant bilang chef sina Papa at Tito. Dahil nasa lahi daw nila ang magaling at masarap magluto. Sina Mama at Tita naman po ang naiiwan para mag-alaga sa amin. Si Papa po ang mas nakababata sa kanila ni Tito Joselito at si Mama naman po ang nakakatanda sa kanila ni Tita Nanet. Kaya halos nakadepende po kay Tito or mas madalas na rin naming tawaging Papa Joselito
ang mga desisyon patungkol sa pamilya. Napakalayo ng pag-uugali ni Papa at Tito Joselito. Positive siya, samantalang negative naman si Papa, palibhasa bunso. Halos magkakalapit lang din po ang edad naming magpipinsan, kaya sabay-sabay kami kung pumasok sa paaralan. Nasa grade 5 ang dalawa naming ate, at grade 4 naman si kuya na pinsan ko. At nasa grade 3 naman po ako sa mga panahong yun. Ngunit may isang napakasamang pangyayari na tuluyang magpapabago sa takbo ng ating kwento. Yun ay nang makardiac arrest si Tito Joselito habang siya ay natutulog or nabangungot. Na sa mga panahong iyon, sa mga mura naming isipan na magpipinsan, napatanong kami na bakit po ganon. At wala kaming ibang masabi kundi sana isa nga lang yung masamang panaginip. Pero ayun na nga, tuluyan na kaming iniwan ni Tito Joselito. Nung mailibing si Tito, nagpasya sila Tita Nanet na lumuwas dito sa Ilocos, doon sa Banayuyo taong 2004. Sa pagkawalan ni Tito, parang dalawang pamilya na rin ang nawalan ng padre de pamilya. Sa kadahilan ng mas nakadepende nga po kami sa kanya dahil mahina si Papa at nakababata. Dito na rin nagsimulang maging impyerno ang bahay namin dahil wala na nga po si Tito na kinakatakutan ni Papa. Kaya nagagawa na niya ang mga bagay na ayaw ni Tito noon, gaya ng madalas na pag-inom at iba pang mga bisyo. Madalas na rin siyang hindi pumapasok. At kung pumasok man, ay ilang araw o linggo bago niya kami uwian. Kung umuwi man siya at dumating sa bahay, ay para lang magbihis at kumuha ng bagong damit. At kapag nanghingi si Mama ng pera para sa mga bayarin at gastusin sa bahay, dito na nagsisimulang tumubo ang sungay niya. Kaliwat kanang suntok at sampal ang aabutin ni Mama. Kapag naman umawat kami at nakialam ni ate, ay pati kami nakakatikim ng kanyang kamao. Kaya sa mga oras na yun, sabi ko sa sarili ko, balang araw paglaki ko, gagantihan ko siya sa lahat ng suntok, sipa at sampal na pinaranas niya kay Mama. Nagpatuloy ang ganong sitwasyon namin, hanggang sa halos bihira na lang din kami kung kumain. Napipilitan na ding dumede ng Milo ang dalawa naming nakababatang kapatid. Umaasa na lang kami sa awa ng kapitbahay at mga rasyon na binibigay ng barangay. Pero sa isip ko, ayos na rin yun. At least walang nang bubugbog kay Mama. Maraming nagsasabi na kaya raw hindi siya umuwi dahil takot siya humarap sa mga responsibilidad bilang ama. Dahil wala na si Tito na advisor niya. At may mga nakapagsabi rin na meron siyang kinakasamang iba at nalulong na rin sa pinagbabawal na gamot na shabu. Lahat ng yun tiniis ni Mama at hindi pinaalam dito sa Ilocos para baka sakaling magbago pa siya at manatiling buo ang aming pamilya. Hanggang sa isang araw dumating siya, lasing, galit, nanlilisik ang mga mapupulang mata. Tamang hinala, hugas kamay, kung pagbintangan si Mama na may lalaki daw siya kapag wala siya. Kaliwat ka ng suntok, sampal at sipa na naman ang inabot ni Mama. At nang umawat kami ni ate, sa amin naman nabuntong ang kanyang galit. Tinulak niya si ate at bigla niya akong sinakal, sinandal sa pader at itinaas. Sa liit kong yun, habang nakabitin pataas, kitang-kita ko sa mga mata niya, sa mga mapupula niyang mata ang pagkalulong sa droga. At lalong tumatak sa isip at puso ko, na balang araw may gaganti ko sila ate at Mama. Buti na lang nahila pa ako ni Mama bago ako tuluyang mawalan ng hininga at sa tulong na rin ng mga kapitbahay. Sobra akong nanghina, pero sinabi namin ni ate, bakit pa kasi si Papa Joselito ang namatay? Sana ikaw na lang, demonyo ka. Hindi naman nagsumbong si Mama sa mga pulis dahil takot siya na baka patayin kami kapag nagsumbong siya. Pag alis niya, agad namang tumawag si Mama dito sa Ilocos at sinabi ang lahat-lahat. Agad namang lumuwas si Tita para sunduin kami. Ibinenta namin lahat ng gamit
para may pamasahe at pera na mauwi dito sa Ilocos Sur taong 2005. Nakitira kami sa isang malapit na kamag-anak nila mama. Hindi naman na nag-asawa pa si mama. Siya ang tumayong papa at mama naming apat. Pagdating dito sa Ilocos, bagong buhay kumbaga. Namasukan si mama bilang kasambahay at ako naman ay nagpatuloy sa pag-aaral sa grade 4. Akala namin magiging maayos na kami dito, pero hindi rin pala. Dahil kinailangan naming pagtrabahuhan ang lahat ng kakainin namin. Sa payat at maliit kong katawan, ako ang naging tagaigib ng tubig at naging utusan ng mga malalapit na kamag-anak. Ganun rin ang sinapit ng apat naming pinsan. Nakalimutan namin na sa mga panahong yun, mga bata pa kami at dapat ay naglalaro pa lang sana. Maalala ko pa noon kapag nagpapabili kami ng laruan kay mama at tita. Ang lagi nilang sagot, awan to pa igatang titaling nga pagbukkulan. Uray po uran da kamihan kami nga umangot nga magatwarta. No kayat do, ilako da kami ta da igatang ite ayam yu. Hanggang sa halos hindi na rin makayanan nila ni mama ang ginagawa sa amin, kaya nagdesisyon siya na bumukod at tumira na lang sa kulungan ng manok. Opo, literal na kulungan ng manok. Ang tito ko na nasa abroad ay nagpatayo ng 3 meters by 3 meters na kawayan na gagawin niya sanang business na manukan. Walang bintana, isa lang ang pinto. Bago palagyan ng manok, nakiusap si mama na doon na lang kami tumira. Dahil na rin sa hirap at kakulangan sa nutrisyon doon sa Maynila, hindi ko may kakahila na mahina ako sa klase, lalong-lalo na sa math. Ni multiplication table hindi ko kabesa. Lagi akong star of the section, hindi dahil sa galing, kundi dahil lagi ako ang napapagalitan, napapatayo, dahil hindi makasagot at laging naiiwan sa classroom. Hanggang isang hapon, habang naiwan ako at naglilinis dahil bagsak na naman ako sa quiz, kinausap ako ng math teacher namin na gusto niya akong tulungan. Papasok daw ako ng Saturday math class. Sagot ko naman po, ma'am naman, 1 hour nga po na math class natin, hirap na po ako. Yun pa po kayang maghapon na puro math. Tsaka wala po akong pambayad, ma'am. Napatawa naman siya sabay-sabing, sagot niya daw ang pambayad, basta pumasok lang ako. Hindi naman ako tumanggi at sa halip agad akong nagpasalamat dahil gusto ko rin talagang matuto. Sadyang mahirap lang ang math. Sa unang Sabado, talagang mahirap, hindi ako makasunod. Pero dahil na rin sa tiyaga at galing ni Ma'am Ambrosia Tacho sa pagtuturo, ay kahit papano naiintindihan at nasusundan ko na rin. Pagpasok ng grade 5, same scenario. Ang hirap ulit ng math, pero mas naging interesado na akong matuto. At nung dumating ulit ang Saturday math class, laking gulat ko nang makita ko ang pangalan ko sa listahan sa harap ng pinto. Sabi ko kay Sir Rino Tawagin, grade 5 teacher namin, na sir, hindi po ako nagpalista at saka wala rin po akong pambayad. Pero nakangiti niyang sagot, okay lang, ayos lang. Pinakausap ka na sa akin ni Ma'am Tacho na tulungan daw kita, lalo na sa math. Basta sipagan ko lang daw po ang pagpasok at siya na ang bahala sa payment. Mabilis na kumalat sa school ang ganong favor na binigay sa akin ng aming guro. Nabuli rin ako at nasabihang paawa, sip-sip daw sa mga teacher. Pero hindi na ako lumaban kasi sa liit at payat at duwag din ako noon. Pagpasok namin ng grade 6, ganun ulit. Parang tinanggap ko na lang ang laging sa aking sinasabi na sip-sip sa mga teacher. Kasi hindi lang Saturday math class ang binayaran ng teacher namin na si Rosemary Pre, kundi buong miscellaneous fee, pati graduation fee, taong 2008. Kaya laking pasasalamat ko sa kanilang lahat na mga naging math teachers ko noon. Fast forward tayo sa high school days ko. Hindi na ako yung dating nahuhuli sa mga subject. Naging focus ako lalo sa pag-aaral. Hindi lang sa math, kundi sa lahat ng subject, dahil na rin sa pangarap kong maging pulis. Kaya nag-aral ako ng mabuti at umiwas sa lahat ng klaseng bisyo at maling barkada. After graduation ng high school, taong 2012, akala ko noon natungpalin. Pero gaya ng palagi nilang sinasabi sa graduation ng high school, it's not the end, but the beginning of next higher journey.
Pero dahil na nga rin sa kahirapan talaga ng buhay, kinausap ako ni mama at ni ate na hindi daw nila ako kayang pag-aralin dahil graduating pa lang si ate noon sa college. Hindi ako may kayang pagsabayin mag-aral. Masama ang loob ko dahil wala na yung pangarap kong maging pulis kasi titigil na ako sa pag-aaral. Wala naman akong magawa kung di tumigil ng 1 taon. At napatanong, bakit po ganun? Tsaka lagi rin kaming sinasabihan ng mga kapitbahay at malapit naming kamag-anak na useless daw na pag-aralin kami nila mama at tita sa college dahil mahihina daw ang ulo namin at mag-aasawa rin daw pagka nakapagtapos. Minsan pang may nagsabing, putdek amin nga ramay ko na makapaggraduar dagitay anak na nilita ken nanet. Lahat ng yun naging inspirasyon naming magpipinsan para lalong mag-aral. Binenta nila mama at tita ang natitirang minana nilang lupa para sa pang-college nila ate at kuya. Pero may pagsubok na naman na mukhang nagdilang evil yung nagsabing walang makakagraduate sa aming magpipinsan. Yun ang nang mabuntis ang pinsan namin na anak ni Tita Nanet, 3rd year college, tourism pa naman. Pero hindi sumuko sila ate na kumukuha ng elementary education at si kuya na pinsan ko na civil engineer. Awa ng Diyos nakagraduate po sila at parehong first time take board passer. Sa pagtigil ko ng 1 taon, sumasama ako sa pagtatrabahong bukid, karpintero, pangangalakal ng bakal bote, para lang may maitulong kila mama at sa dalawa naming nakababatang kapatid. Pero hindi ako nasiraan ng loob. Gaya ng promise ni ate na pagka-graduate niya, ako naman ang susunod at tinupad niya naman. Kaso hindi ko na makukuha ang course na criminology kasi mahal at magastos daw yun. Kaya labag man sa kalooban ko, binitawan ko ang childhood dream ko at pumayag akong kumuha ng Bachelor of Science in Business Administration. Kasi yun daw po ang demand. Kasi kapag crim at bumagsak ka sa board, security ang mapupuntahan mo. College days. Awa ng Diyos, dahil sa magandang grades ko nung high school, nakakuha ako ng scholarship ni Congressman Eric na SEDSG. Malaking tulong po yun, pero hindi pa rin sapat. Dahil sa kalagitnaan ng college ko, ay may dumating ulit na pagsubok. Yun ay ang mabuntis naman ang nakababatang kong kapatid sa edad na 14. Talagang malakas ang sumpa ng matanda. Pero sabi ko, sa sarili ko, kailangan kong maging malakas. Kailangan kong maging matatag. Kailangan kong lumaban para sa pangarap ko. Sinubukan kong sandalan ng ibang tao, ngunit may mga pangarap din yan. Hindi nila uunahin ng iyo. Kaya hindi ako nagpa-apekto. Sa halip, humanap ako ng paraan para magkapera. Pumasok akong Jollibee crew. Jollibee Service Crew noong 3rd year college. Pumapasok ako ng 7 a.m. to 5 p.m. sa North Luzon Philippine State College. At pagkatapos ng klase, nagjo-duty po ako ng 6 p.m. to 1 a.m. Ganon ang naging routine ko. Minsan o halos hindi na rin mabilang na makatulog ako at magpalipas ng gabi sa Plaza Candon dahil wala akong pamasahe pa uwi. Rumarakit din ako sa pagdedekor at pagkikater sa kasalan, birthday kapag day off sa Jollibee. Tuloy-tuloy ako at hindi pinanghinaan ng loob. Meron akong 3 bagay na pinanghawakan. Pangarapin, trabahuhin, manalangin. At naging inspirasyon ko sina mama, mga kapatid ko, at noon ang girlfriend ko na si Raven Dayan. Forward natin sa graduation ko ng Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management noong 2017. Yung dating bobo sa math, ayun, aakyat na sa stage. Ito rin ang unang araw na pupunta at iuwi ko sa bahay ang girlfriend ko na si Raven. Ayun na nga at nakita niya na ang kulungan ng manok na tinitirahan namin. Sabi ko, dito ko makikita kung matatanggap niya ba ako sa kalagayan at pinagdadaanan ng pamilya namin. Sa lahat ng mga pangyayari na yan sa buhay namin, wala kang kaalam-alam si Papa namin.
Pero after graduation ni ate, tumawag daw siya noon at humihingi ng patawad. At kahit ano daw ang mangyari, siya pa rin ang ama namin. Wala daw kami dito sa mundo kung hindi dahil sa kanya. Sabi ko naman, hindi ko siya mapapatawad. Mabuti nang magkita kami na nasa loob siya ng kabaong, baka sakaling mapatawad ko pa siya. Pero kung sa pagkakataong magkita kami, nabuhay pa siya, patawarin ako ng Diyos sa maaari kong magawa. After graduation ng college, akala ko talaga natungpalin. Pero hirap din maghanap ng trabaho. Tsaka sabi ni ate, okay, tapos ka na, graduate ka na. Ikaw naman ang tumulong kay mama. Kaya kung ano-anong pinasukan kong trabaho, sales assistant sa motor company, security guard sa Teodoro Hernaez National High School, supervisor sa 7-Eleven sa Bigan, cashier sa Mr. Donut, at kung ano-ano pa. Palipat-lipat dahil maliit ang sahod. Hanggang sa inoperan ako na magbalik sa Jollibee, hindi bilang service crew, kundi bilang manager sa San Fernando taong 2018. At nang minsan magkaroon ako ng meeting sa Maynila, sa luwag at laki ng Maynila, biruin mo, doon pa malapit sa lugar niya. Sa loob ng 12 years na itinuring namin siyang patay na, sa loob ng 12 years na hinintay ko para makapaghiganti sa kanya, 12 na Pasko, birthday, at mga graduation namin na wala siya. Yung 12 years na hinintay ko para itanong sa kanya na bakit po ganun? Bakit mo kami iniwan? Gusto ko siyang sumbatan dahil sa pagiging pabaya at irresponsable niyang ama, ang aga kong tumanda. Dahil sa mga responsibilidad na sana sa kanya nakapasan. Pero napatanong rin ako sa Diyos, bakit po ganun? Bakit sa ganitong pagkakataon mo kami pagkikitain? Sa panahong parang ako pa ang nangangailangan sa Kanya. Bago ako lumuwas gabi, pilit binibigay ni Mama ang number niya. Pero ayoko. Pero hindi ko lubos maisip at ayokong tanggapin na kailangan kong humingi ng tulong sa kanya. Dahil sa loob ng 12 years, kinaya ko naman nang wala siya. Pero kinuha ko pa rin ang number niya. Baka sakaling yun ang maging huling choice ko. Pagdating sa Maynila ng umaga, ayos pa naman. Lakad dito, lakad doon. Pagsapit ng gabi, hindi ko na alam ang left and right. Sa mga oras na yun, nilunok ko lahat ng salitang sinuka ko. At tumawag ako sa number na binigay niya, ni Mama. Babae ang sumagot. Nagpanggap ako. Sabi ko, nandyan po ba si Tito John? Pakisabi, si Kevin ito. Yung papangkin niyang galing Ilocos. Andito po ako sa Star Mall Alabang. Hindi ko po alam kung saan ako pupunta. Wala daw siya, pero darating ng 7 p.m. Habang naghihintay ako sa harap ng Jollibee, ayun, nandyan na siya. Malayo pa lang, sa tindig pa lang, nakilala ko na siya. Sa mga oras na yun, hindi ko may paliwanag ang sakit at galit na nararamdaman ko. Pero bakit ganun? Habang papalapit siya sa akin, parang may kung anong kirot sa puso ko na parang pagkasabik na malapitan at may hakap siya. Yumakap siya at umiyak, humingi ng tawad. Wala naman akong magawa. Hindi ko man tanggap na hindi ko naiganti at nagawa ang pangarap ko na may ganti si Mama at ate. Lalong hindi ko matanggap na magkamukha nga kami. Pero nung umuwi kami at nang makita ko ang pamilya na kinasama niya sa loob ng 12 na taon, mas nanaig ang galit sa puso ko. Siguro nga sa salitang patawad, oo, napatawad ko na siya, sila ng babae niya. Pero sa isip at puso ko, hanggang sa kasalukuyan, hanggang dito sa kinakatayuan ko, nananatili ang sakit ng nakaraan at sakit ng pangungulila sa kalinga ng isang ama.
Pagbalik dito sa Ilocos, pinutol ko ulit ang komunikasyon namin. Pagkatapos ng kontrata ko sa Jollibee, nakapasok ako sa TESDA bilang trainer taong 2020. At pinatigil na rin namin si Mama sa pagtatrabaho. Sa pagtutulungan naming magkakapatid, unti-unti naming nasusuklian ang paghihirap ni Mama. Nakapagpatayo na kami ng sarili naming bahay. Nakagraduate naman na din ng college ang nakababata kong kapatid na kumuha ng course na BSBA, Major in Financial Management katulad ko. Sa tulong na rin ng kanyang napang-asawa. At nakagraduate na din ng criminology ang dalawa pang anak ni Tita Nanette. Samantalang, ang dating bahay na nakitirahan namin ay sila naman ang nagkaroon ng napakabigat na problema na hanggang sa maibenta ang kanilang bahay at lupa na dating tinirahan namin. Nang makagraduate kaming magkakapatid at magpipinsan at nagkaroon kami ng trabaho, nagpaalam ako na gusto ko na rin bumuo ng sariling pamilya. Pinakasalan ko ang 8 years long-term girlfriend ko noon na si Raven Dayan Rubang, taong 2022. Pagkatapos ng kasal, parang may kulang pa rin sa akin. Yan ang palagi kong tinatanong. Parang may gusto pa rin akong patunayan. Kaya sinabi ko, panahon na siguro para balikan ko ang naudlot kong childhood dream na maging uniform personnel. Kaya pumasok ako sa training ng Army sa Camp Tito Abat, Manawag, Pangasinan. Baon ang lahat ng lakas ng loob. Doon sa training, bawal ang cellphone, bawal ang pera. Gigising ng 3 a.m., matutulog ng 12 a.m., maghapon, magdamag na subsub sa military training. Wala akong masabi sa loob ko kundi mahirap, sobrang hirap, pero napakasarap. Dahil ang tagal kong hinintay ang pagkakataong yun. Awa ng Diyos, nakagraduate ako at kinayang ko ang training sa ranggong private sa Basic Citizen Military Training, Madalasig Class 04-2023 at nababilang sa 102 Ready Reserve Infantry Battalion, Philippine Army sa Bulag, Bantay. Pakiramdam ko, naging buo na ang pagkatao ko. Agad naman akong nag-apply dito sa Salcedo, gawa ng andito naman ang asawa ko at ang nag-iisa kong anak na si KD Summer. Nakapasok ako bilang job order under the MDR-RMC. Habang nasa MDR-RMC, nag-undergo ulit sa iba't ibang training tulad ng WASAR, BLS, rope rescue at iba pa. After 6 months ng contract, akala ko hindi na ako marirenew. Pero pinatawag kami ng butihin nating mayor para sabihin ang good news na marirenew ako. Pero hindi na sa MDR-RMC. At kinakailangan ko uling mag-undergo ng 1-month training. Pagkatapos ng aming training, ay nailipat na ako ng kasama ko sa Office of the Mayor taong 2005, taong 2025. Thank you so much, Honorable Mayor, sa tiwala at pinagkaloob mo sa akin. Dahil sa nature of work ko, ito po ay testamento na ang mga pangarap ay posibleng ang magkatotoo. Ako po si John Kevin Galaites Abara at finaling nagsasabing natumpalin. Siya kapo ni Richard Amameda, madamang agnanad ti Barangay Pias, Salcedo, Ilocos Sur. Nayanak, iti Zamboanga City, iti September 14, 1973. Nagturposak ti Doctor of Dental Medicine sa J. University of Baguio, tawan nga 1998. Kan Bachelor of Science in Nursing, iti Lyceum University, Dagupan City, iti tawan 2008. May kalimaak kadagiti inam nga agkakabsat, isuda Maria Raquel, Maria Rosela, Maria Rowena,
Alberto Jr. kan Rosemary. Iti taon nga 1982, imalis kami ti panagtaangan from Zamboanga City to San Fernando City, La Union. Ta iso ti original nga pagtaangan ni nanang ko. Iti rason nga imalis kami ket gapo ti agtultuloy nga saan da nga pag kinkinawatan tinaganak mi. Gapo ti bisyo ni tatang ko asugal. Meaning, I came from a broken family at the age of 5. May isa lang nga ordinaryo nga PNB bank employee tinanang ko. Nga inom ti anak na. No idi adda kami jay Zamboanga, ket naadaan kami iti nasiyaat ka panagbiag. Gapo taadda ni tatang ko iti barter trade ken urekas kasano makatultulong iti panagbiag mi. Ket idi nakasangpet kami ijay La Union. Nagbaliw amin ti estado ti biag mi. Gapo iti pinagsinada. May salangan ni nanang ko nga minisakad ti panagbiag mi. Amumi adumteng tuti aldaw nga agbasa ti college ti kiti inunaan nga talo nga babae nga kakabsat ko. Pamaysa laang nga tawon ti baetda tunggal maysa. Ket no kasano ti panangbinat ni nanang ko ti masapulan na ti umay nga panagbasa da. Ket laeng pangalalaan na ti pigsa ket tured pakinakem ken panagtalag ti Apo. Adi na kaminto baybayan. Rinabi Apo nga grosaryo kami. Saan kami nga malanganan nga makimisa tunggal ti Domingo. These are the attitudes that was embedded unto us by our mother. Nga saan nga mapukaw iti panunot ni gapo ti kanayon nga ipalpalagit na kada kami. Kabayatan tingkam panagdakkel. We followed a set of strict rules. We should be home at 6 p.m. Bawal apo itim marabyan. May kadwa, awan ti ag-boyfriend, kan ag-girlfriend, no saan pa nga nakaturpos ti kolehiyo. Ket sinurot mi data, ang gana nakaturpos kami amin. Since we know, even at an early age, the consequences ng mga asawa ka, at saan pa nga nakaturpos ti pinagadal, ket kinuna ni nanang ko, makaamu ka ti biag mon. Tap no makaanay, ti masapulan, when soldo ni nanang mi, di agbasbasa kami, pamasahilaeng ti maitid na, abalon mi. It is short of a miracle, no kasano kami Apo, nga nakagraduar amin. Tiin una nga kabsat ko, nakaturpos, akas maestra, may kadwa, certified public accountant. Ti may katlo, nagturpos iti nursing. Ti may kapat, nursing. Di inuudi mi computer science. At ay jeda amin Apo amin di American siya klaang tinabati dito yun. Kat inot nga si Maya at panagbiag mi idi mangruging nga makatulong dagiti inunaang nga kabsat ko. Kalpasan ti panakaturpos dati college kan panagtrabaho da di Amerika ngam nagtalilaed ni nanang ko natibker latay ti pamati na ti Apo tan nalasatan ni nagito nga panubok ti biag ti rigat ti biag ket daytoy nga panubok ti biag ni is daytoy ti main factor
kanang pasigad tilaang learning at kakabsat. Ang aging gana ita nga bakit kun lakay kamin. Agtultuloy latta ti closeness mi nga kakabsat. Every Saturday, at daan kami ti oras ng eksasarita. No, uray pa no agiin na tayo kami. Titunggal maysa. Just to update, no kasaan no tibiyag mi during the week, no at dati kasapulan mi, kasapulan ti maysa, kin maysa, kan no kasaan no mi nga matulungan, no naadan man ti problema. Sakpay, nagkasar kami kanibakat ko during the pamanhikan sa anda nga nagkikinaawatan tanilulong ni bakit ko na may pagklan na metodista kayat na nagkasar kami iti kagimungan da kas napagklan met a katoliko ni nanang ko saan ngay manugot. Iso ti rason nga nag-walk out ni mamang ko. Kaya ngay batan anak ko ngem saan ti pamatik ti kunana. Nagawid kami asan nga saan nga nalpas ti tulagan. Mabalin la kuma nga lumnedak ti pain ti pasamat na pasamak. Tila na ibagak ni bakit ko ket agsubliak. After ko maitulod isuda di San Fernando. Napana kay Adoration Chapel, di mawatak ti Apo, ti panangidalan na kanyak. Tapno maawatan ko ninanang ko iti sitwasyon ko. Nagsubli dito Ilocos, amay sak, ket kinasaok tinaganak na, nga ituloy mi ti kasar, uray awan ninanang ko. Kaasi ti Apo, after 3 days, nalawlawagan ti panunot ni mamang ko. Ngem, at dati kondisyon na, nga palubusan, na kami agkasar ti Methodist. Ngem, after 5 days, agkasar kami mutlaeng iti Katoliko. Doble-doble, Apo. Naikamangak ti pamilya ni Jimmy Sumawi, ti Tapia Salcedo Ilocos Sur. Naasawak ti inuunang anak da nga ni Melanie Sumawi. Naadaan kami ti talong anak, iso da Sebastian Amameda, may nga registered radiologic technologist nga damang nagtatrabaho dyan Notre Dame Hospital, Baguio City. Samantha Amameda, manarimaan nga agbasbasa iti nursing dyan University of Baguio. At dan iso na ti 3rd year, kan Sean Richard Amameda, agbasbasa di Pias Integrated School, sumrek nga grade 9, daytoy umay nga pa nagbabasa. Tsagi inam nga tawon, Apo, iti bait da, tapno hangan nadagsin nga pag-iskwilaan. Nagsakit, ninanang ko, ti tawon 2018, nga na-diagnose ti cervical cancer, di States. Nagawid dito yung Pilipinas, tinawan nga disintegrate, iti sa loan at na. Kahit napalabas nga tawon, tinapalabas nga tawon, ibagbaga na kanyami, nga alaen ko man, iti Apo. Agbilbilin, no just in case, nga ma-stroke, nga hanmi nga i-reviven. No ma-ospital, saan may reviven, kunana, nakasaganan, kanon, nga sumaklang ti Apo. Gapo, ta na kompleto nan, ti misyon na dito'y daga. Napadakkel na kami nga nasyaat, ken naadaan ti panagbuteng ti Diyos. Saan lang ada kami, agraman, nagitinekamang asawa mi, ken nagiti apo na, ket naisuro na, nasaya at relasyon, ti pada nga tao, nang rangruna ka ni Apo. Taon 2023, April 18, alas 2 ti parbangon.
in commitment ti biyag na ti Apo. May saak nga anak na nga adda ti abay na. Ije Lorma Medical Center. Gamin adda pa ilaeng di eroplano di kakabsat ngo nga gawawid ti Pilipinas. 5 oras before nga pimusay, I remember her saying, "Father, into your hands I commend my spirit." Till the very end, a true believer of the faith.